Já, velkomin að Rauðaborðinu á 50. Stuttu eftir áramót, það komið nýtt ár 2024. Í þættinum í kvöld ætlum við að fjalla ólíkmál. Hérna síðast í þættinum þá kemur til mín Hjalti Már Björnsson, hann bráðalæknir á bráðaldeildinni, er oft í fréttum að tala hálkuslys og alls konar. En hann líka félagi í læknum umhverfisvá. Ég ætla að tala við hann loftslagsbreytingar og breytingar sem að verða í umhverfinu okkar og hvað árið það hefur á heilsun okkar. Bæði það sem svona nær okkur tíma, árif umferðarinnar, bílana á svifríkið og lungun og heilan í okkur, en líka kannski á einmanaleikan og hreyfingaleysið, en líka áhrif loftslagsbreytingar á heilsuna. Við ætlum að horfa á loftslagsbreytingar út frá líkama okkar og heilsu. Hér á eftir með honum Hjalta Má. Það trailer sem að gengur á stöð 2 og skildamiðlum heimildamynd sem á að sýna setna í mánuðinum 14. janúar held ég. Hún A Dangerous Boy heitir hún og fjallar Sigurð Inga Þórðarson, Sigga Hakkara. Þetta áhugavert umfjöldunefni. Ég ætla að fá hann reyndablaðamann, Bjartmar Odd segi Alexandersson til að koma hérna. Hann hefur tekið viðtöl við Sigga og ferðasmiðunum, verið að rannsaka hans mál og raunverulega afhjúpað hann að í viðtali. Það sem hann Siggi sagði að það sem að hann hafði sagt FBI og grundvöllur að ákærunni gegn Julian Assange væri helbi lígi. Og ég ætla að fá hann Bjartmann til að segja mér aðeins frá Sigga og við ætlum kannski að velta aðeins fyrir okkur hversu mér mynd þetta sem að margt bendi til þess að sé að stórleiti byggð á frásögn Sigga sjálfs sem að ég held að sé alveg ótt að segja að sé líklega með ótraust verðugustu mönnum Íslandssögunar. Það bara þannig. Forseta framboð á allra vörum skiljanlega. Gunni TH lístið yfir á nýjársdag að hann ætlaði ekki að sækjast eftir endurkjöri og þess vegna verða forsetakostningar 1. júní. Það búið að breyta þessu. Einu sinni var alltaf síðasta laugardag í júní. Nú það 1. laugardag í júní sem hann vill svo til að þið 1. júní á þessu ári og þá mun þjóðin kjósa forseta. Og það svona einhverjir verið að gefa sig fram, einhverjir segjast vera íhuga, einhverjir segja að menn hafi komið að máli við sig og allt það og við heyrum fréttir af því. En mér langar til þess að fá aðeins innsýnin í það hvernig að standa í forsetakjöri. Og hann Andri Snær Magnússon sem hefur reynt þetta, eitt fárra Íslendinga sem hefur pröfað að bjóða sig fram til forseta, hann ætlar að koma hérna eftir og segja okkur frá sinni reynslu af framboðinu. Líka kannski sínum hugmyndum embættið og hvað það er að mörguleiti alltaf gaman í forsetakostningum, þá fyrir við að velta því fyrir okkur hver við erum og hvað við gætum gert svona sem hópur og hvað forsetið gæti gert fyrir okkur. Ég ætla að eiga að spjall við hann Andra Snæ hér á eftir. En áður en að ég byrja á viðtölunum þá vil ég minna ykkur á að samstuðin samstarfsverkefni okkar sem erum að búa til efni hérna, bæði okkar sem eru hérna með myndavélina og þeim sem eru hinum einn og gestana sem hinga koma og ykkar sem að horfið, hlustið á efnið. Þetta stefnumót sem að við tökum all þátt í að búa til og þið getið verið virkið þáttakotum með því að dreifa efnun okkar, læka síðurnar okkar á Facebook og YouTube og víðar, benda fólki á efni sem ykkur finnst áhugavert, sækja efnið okkar á allar hlaðvarpsveitur eða hvað sem að þið náuði í hlaðvarp, stilla útvarpið á 89.1 eða þið eru á stór höfuðborgarsvæðinu eða sækja útastarskrona á spilaran sem bæði á netinu, spilari.is og svo spilarinn líka app sem getur hlaðið niður á síman og hlustað á samstöðun og aðrar íslenskar útastöðar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið, allavega til þeirra sem að fá sjónvarpið í gegnum síman. Þar eru við númer 5 á fjarstýringunni. Ef við stilla á það þá getum við hort á samstöðuna í sjónvarpi. Þeir sem vilja hjálpa okkur við að byggja upp samstöðuna geti gert það með því að gera áskrifendur. Þið farið þá inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift. Þið getið skráðu okkur fyrir 2500 krónum, það lágmarks áskriftin. En þið getið borga meira ef þið viljið og þið sem að kjósið getið valið að láta áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna sem fjölmiðill í eigu áhorfenda, áheyrenda og lesenda. En framundan eru viðtöl kvöldsins.
Hvernig getur við réttlætt að 63% eblingarkvenna eigi erfitt með að ná endum saman? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, heyrðu, það forsetakosningar á þessu ári sem náttúrulega þrautspennandi og skemmtilegt umræðuefni víða í pottum, í sundlögunum og kvöldverðarborðum og víða. En það ekki margir sem að geta raunverulega sagt okkur hvað það að vera í forsetaframboði. Einn þeirra Andri Snær Magnússon, rithöfundur. Blessaður. Velkominn. Þú fórst í framboð, þú gengið þessa hérna hvað hefur það að segja, þrautagöngu? Ég svona rétt að vera tilbúin að tala það. Já, ég er búin að prófa þetta. Já, og mælurðu með þessu? Sko, já og nei. Ég var alveg, þegar ég var búin að ganga þennan veg, þá ætlaði ég reyndar að setja sniður og skrifa bara litla skýrslu, reynlega bara hvernig þessu mætti vera betur háttað. Ég raunar því að sömuleiti sko við vildum lýðræði og það þýðir náttúrulega að hvert og eitt okkar á þá að vera gera ráð fyrir því að við séum einhvern veginn köllu til ábyrðar. Þannig að þá ekki þetta vera raunar feimnismál að bjóða sig fram. Segja bara ok, ég held að ég geti tekið þess ábyrð núna. Já. Og þess vegna var ég mjög hrifin að þjóðfundurinn hann var svona þess að minna okkur á það að við erum lýðræðisríki og við berum ábyrgð og í þjóðfundinum þá var í raunni búið til kerfi til að minna okkur á það með því að vegna þess í öllum hópum þá var eitthvað sér réttur upp hönd og segir ég skal vera hann. Í fjölskyldunni ég skal vera hann, í bekknum ég skal vera bekkjafulltrúi, á vinnustaðnum ég skal reyna taka mér ábyrgð og sumir einhvern veginn erum með einhvern heimil á sér og vildu kannski rétt upp hönd eða rétt aldrei upp hönd eða er aðeins of seinir rétt upp hönd og þjóðfundinum var bara þeir eiginleikar sniðgengnir algjörlega að það voru bara 1000 manns kallaði til ábyrðar allavega kallaði svona inn í samtal sem eitthvað skona ábyrð og orðið látið ganga, þannig allir komist að, já, allir fengu að segja sitt og banna að grípa fram í og mér fannst það ég var aldrei fundið svona ég finn sjaldan svona þjóðernis tilfinningu svona þjóðarstolt þetta getur við þarna í Laugardalshöll þegar ég sá þetta og sá þetta 1000 manna þversnið af þjóðinni sem var nánast klisjukennt ég satt við borð, ég lenti í úrtækinu og það var bara ég var þarna og svo var bara 47 ára smiður frá Suðurlandi en 35 ára hárgreiðslukona úr Hafnarfirði og þetta var nánast klisja hvað sko þversniði var algjört og mér fannst þetta mjög fallegt og ég held að það hafi verið það mér sér til kenningar núna af hverju samfélagsmiðlar sundra okkur af því að við byrjum að tilheyra mengjum sem að eru ekki sama mengi á nágrann okkar þannig að við byrjum að hata nágrann okkar vegna þess að við finnum okkur inn í mengi. Það er mjög mikilvægt þegar í samskiptu við fólk sem eru öðruvísa þú. Já, og þarna Snæder sagfræðingur, meðan hann orðaði dágætla, hann sagði að þú ætti aldrei að vera í herbergi þar sem þú þekkir fleiri 15%. Að það var hann að meina svona fundi eða það sem verum að koma. Já, að því að það er svo hættulegt að ég myndi að lokast inn í það að vera alltaf að endanum að tala við sjálfan sig eða þá sem er líkir. Já, það er mjög góður punktur vegna þess að síðan voru einmitt frægir stjórnmálamenn, leiðandi fólk í atvinnulífinu voru þá á þessum þjóðfundi í réttu hlutfalli við hversu margir þeir eru í meðal þjóðarinnar, hjá þjóðinni. Þannig að mér fannst það fallegt og allavega þá síðan kemur frambúðið, þá er mitt þetta er náttúrulega í rauninni alveg fárálegt svona ego að telja sig vera færanum að leiða þjóð. Akkur er það? Ég meina, forsetin ekki að leiða þjóðina, þetta er eiginlega bara sinni til þennu verkefnum. Jú, ég sé þetta er náttúrulega að fer allavega svona dálítið gegn kannski ef maður hefur einhverja pínulitla hóverð þá þarf alveg svolítið mikið til þess að þú svona gengst við því að þú gangist við því að þú sér til í þetta. En
en ég sá þetta fyrir mér sem og svo náttúrulega bara hvað er þetta embætti og hvað er það að vera sameiningartákn er eitthvað sem getur sameinað þjóð og jú, mér fannst ég svo þjóðfjöndurinn sameinað þjóðina þar var þjóðin alltaf komin saman og þar var alltaf tæki fannst mér þar sem að það var búið til einhvers konar hugmyndum að við getum alltaf nátt saman eitthvað, við getum alltaf verið í sama herbyggi eða í sama sal og Þetta var, já, það sem að fólk kemur saman og sammála að það sé sammála til þennan hluti. Já, eða kemur sér, alltaf sammála að það geti bara reynilega tilert sama mengi. Já, og byggt á því þess sem að það sammála Já, og en allavega þá fer maður síðan fram og ég held að þetta væri svona eins og svona ofur jólabókaflóð. Svona, ég var náttúrulega búin að taka draumalandsslægin. Sem að var alveg fárulega erfitt það var algjör eldskýr Þú túraður þá landið og varst ekki alltaf velkomin eða eitthvað Jú, ég túraði landið og Var ekki alltaf velkomin eða Nei, sko, það var það að fyndna ég bæði náttúrulega með bókina og Jú, ég túraði landið og ég talaði við var í einhverju nýsköpunarnámskeiði hjá bændum og hitti félag kúabænda á Suðurlandi Nei, í Eyjafirði og það sem ég opnaði aðalfundin þeirra og það var eitthvað skemmlega þessi fundir sem ég mætta og ég, þannig að ég var búin að hitta fólk allstaðar og taldi mig líka sjá í gegnum þessar kannski klysjur sem að fjölmiðlar byrta okkur vegna þess að til dæmis á Húsavík þá sýndum við draumalandið og bara í ljónagrifinni á meðan álversumræðan var í gangi og myndin var nýkomin út og við fórum það til Húsavíkur og sýndum myndina fyrir fullu íþróttahúsi og þá var fólk alveg bara þú voru að passa því að þú getur verið lamin það var svo búið að stilla upp svo miklum andstæðum og svo mikil klysjum vilja heimamanna og það væri bara hættulegt reynilega að koma með aðra skoðuninn í eitthvað samfélag þannig að við sýndum myndina í Íþróttahúsinu á Húsavík og það var fullu salur og þarna voru svona var bæjarstjórnin á aftasabekk svona eins og óþekku strákarnir þegar maður mætir í hana skóla heimsókn og þá rétti strax einn upp hönd og sagði af hverju gerður ekki mynd um malbyggið í Reykjavík eitthvað svona, var með svona ekta svona, hvað er þú að skipta þér okkar mál svo stóði einn maður upp í salnum og sagði, ég nú aldrei tala opinberlega áður en ég vil bara þakka fyrir að koma hingað með þessa mynd og brjóta upp umræðina vegna þess að það hefur ekkert mátt að tala hérna og ég lofaði því að næst þegar þú kemur þá mætir þeir ekki svona dónulegleg bæjarstjór, það verða aðrir menn við völd og það vantaði næst í soundtrack þarna, sko, vegna þess að þetta var mjög fallegt augnablik og þess að segja þá ég hafði gengið gegnum þessa eldskýrn og taldi mig vera svona Brynjaðan og ég gæti þetta náli, sko, svona tekið þennan slag og ég er raun ákveð að fara fram vegna þess að ég sá svona verkefni sem var eftir að vinna í krafti embættisins að embætti gæti tekið þátti að leiða til lykta þarna stjórnarskrána þá út frá einmitt þessum þjóðfundar reynslum og finna niðurstöði í því sem væri svona fagurfræðilega rétt að mér fannst, ekki subbuleg og síðan sá ég þetta náttúrulega sem alveg kjörinn vettvang til þess að hraða skilningi á loftslagsbreytingum og láta hjálpa Íslandi eða að gera Íslandi kleift að vera kannski rödd vegna þess að við kannski verum svo þjóð sem getum miðlað sögum um hvað var að gerast Þú varst svona pólitíkasti framtjóðin, það var ekki þannig flokkspólitík heldur, þú varst með svona erindi. Já, ég sá þetta ekki, og fólk var einmitt að segja við mig, af hverju ferði ekki á þing. En ég hugsaði þetta sem, í rauninni ekki sem alveg svona flokkspólitísk mál, heldur í rauninni mál sem þyrfti að vinna á miklu svona breiðari grundvelli og út úr grasrótum.
Lýðræði, náttúruvend og loftslagsvá, þetta er ekki, ég meina það er til hægri menn sem að myndu aldrei samþykja þetta væri eitthvað okkur litrófi stjórnmálana. Nei, nei, ég veit það. Þetta var náttúrulega, jú, þetta var náttúrulega sko, þannig séð pólitískasta svona framboði, myndi ég segja, sem var þá. Og enda voru margir sem að sögðu að þetta væri ofsundrandi, að þetta væri ekki gott til sammenningar, við þurfum að fá eitthvað sem allir væru sammálum og þetta væri mér svo svolítið öfgafullt. Að þú tókst dæmi af draumalandinu þar sem þú ert að koma með svona erindi sem að það er andstaða gegn því, en þegar að fólk er að bjóða sér fram til forseta þá er það svolítið að bjóða bara fram svona persónu sína og svona viðhorf og maður myndi nú ætla að það væri ekki jafn svona hérna hörð andstaða, það er ekki beint svona hagsmunur sem að eins og það er drifið áfram við þeim sem er á mótir þegar þú kemur fram og þetta bóða á draumalandið. Er ekki eitthvað munur hérna á að sá sem að býða sér fram til forseta, fær hann ekkert svona greis að hann er bara hérna, bjóða sér fram sem bara mannesku, er í aft hatramlega að tekið á frambjóða til forseta og þeim sem er að bóða andvirkjanir? Ég skynni það svo sem ekki alveg svona hatrama allstæðu og það meira svona bara þessi tilfinning að leggja sig undir dóm og þá er það mismunin á því að ég er að selja bók og ef bókin gengur ekki að það er stórmunur á því að bjóða fram sjálfan sig og ég vil fjölskyldu sína og síðan er það í rauninni eins og ég man að Jón Gunnar var að tala að Guðni hafa verið skelfing og lostin fyrsta árið í embætti að ég var algjörlega skelfing og lostin um leið því ég steg fram sko, að vegna þess að þú verður svo nakin og berskjaldar og síðan og svo er þetta langur tími, er því þrír mánuð jú, þetta er þrír mánuð sem er langur og stuttur tími og þannig að það var ýmislegt svona í svona umgjörð framboðsins sem að mér fannst að sumuleiti óbáðlegt vegna þess að þetta er mjög mikilvægt embætti, mér finnst mikilvægt að við fáum góða manneskju. Ég er alveg samanlega, ég minnst að við að vera með þjóðkjörinn í forseta. Og mér finnst ekki að það ég leggja það niður, vegna þess að þetta er eins skrítið embætti að þetta er, svona einhver hálf drottning, hálf þjóðkjörinn, hálfgerður, einhvers konar andlegu leiðtöðin líka, einhvers konar networkari. Þessi að þetta er mér finnst sjarmin í embættinu verið rauninni hversu mikið sá sem tekur við því eða svo getur mótað það. Mér finnst það í rauninni alveg jákvætt og ég held að eins umdeildur kannski Ólaf Ragnar er til dæmis að við sjáum alveg að núna er hann setur þarna bara á fremsta bekk á kopp og hvað sem hann er finnst hvernig það gengur og hvort hann sé nú harður eða hvað þá er hann samt þarna setur þarna bara og er að hafa áhrif á hvernig heiminu snýst. Hvort sem hann er að hérna, selja einhverja hugmyndir eða stefnu eða hvort hann sé bara ennþá eins og fólk er í framboðinu að selja Ólaf Ragnar Grímsson. Já, það er bara allir geta meitið það. En það sýnir samt í rauninni hvaða dyr þetta embætti opnar og aðgengi. Þannig að sumuleiti er forsetin líka bara einhvers konar að við erum að velja einhvern sem getur opna dyr fyrir aðra sem að kannski dyr sem að venjulegur einstaklingur geta ekki opnað og aðgangur að fólki tækifærum þarna, vettvangi og þannig manneskja þannig að manneskjan sem að er kosin þarf náttúrulega að kunna að búa til þessi tengslanet og kunna nýta sér svona þetta svona alþjóðasvið sem þetta býður upp. En samt getur ekki lært það sko áður að þú lærir þetta með því að gera þetta. Það er engin sem hefur verið forsetið áður en forsetið. Þannig að þetta er eins og oft þegar fólk er sett upp í svona einhverja nýja stöðu. Já. Að það, hérna, þá færi það tækifæri til að gera hluti sem að hafði ekki tækifæri til að gera áður. Þannig að við vitum þetta raunlega ekki fyrir en að þetta byrjar bara. Og ég var svona smá ósammála eins og til dæmis þarna kröfunni að þessi hugmynd eins og þegar Guðni var kosin flaug svo hátt og var að rauninni komin kannski svolítið fjarri alþýðinni að það kom svona eftirspurn eftir einhverjum sem væri bara
á meðal okkar. Kristján Eldjörn, svo típa. Já, en samt í rauninni ennþá nær, sko, bara, ég held að Kristján Eldjörn hafi líka svona, hann var náttúrulega frá tíma það sem að stigveldi var kannski aðeins meira, þjóðminni vörður var alveg svona, var ekkert bara einn af okkur. Hann tók ekki þátt í prjálinu, svona. Hann var ekki að skrifa. Nei, hann var ekki, tók ekki þátt í prjálinu. Með demöldum og okkur að glugga í Amalíborg eða eitthvað slíkt. Nei, nei. Hann bara labbaði inn á bestastöð og lokaði hurðinni einhvern veginn. Já, já, en mér fannst sko þessi svona hugmyndum að því í rauninni sko þegar við kjósum einhvern og einhver er þjóðkjörinn, þá verður hann sjálfkrafa merkilegri en við. Að það sé að hann að því við erum í rauninni að kjósa einhvern sem að við skínum í gegnum. Hann færi rauninni að bera ljóman af vinnu okkar allra. Þannig að hann fær tónlistin okkar, það er rauninni allt sem við gerum fær að skína í gegnum þessum manneski. Þannig að það kemur að sjálfu sér að hún verður einhvern veginn fyrir einhvern stall. Og ég er ekkert alltaf hlindur því að setja fólk á stall, en þannig er þetta kerfi þar sem að með því að fara þannig að stall, þá hefur hann síðan aðgang að bara hann getur hringt í einhvern vísindamann út í heimi og tengt hann við vísindamann á Íslandi sem að venjuleg manneski á Íslandi getur ekki gert og tengt það fólk síðan við fjölmiðla eða almenning eða hvað sem er þannig að tækifærin til þess að búi til vettfang eru svo rosaleg í hvort sem það eru sviði menningar og lista, vísinda mannréttinda. Jú, þetta bestastæði sem notaðir eða virkjum bestastæði svo ég vitni nú í söguna. já, og við sáum alveg Óla Ragnar gerði það. Ég meina Arctic Circle er bara afkvæmi risastórt batteri og stofnun eiginlega sem að og aftur fólk getur haft alls konar skoðunar á því en þetta er til og þetta er mörg þúsund manns sem eru að tengjast þarna hér á Íslandi út á þetta og það bestastæðir voru virkjaðir þannig. Þannig að ég held að þegar við erum að leita okkur að forseta núna Það er þetta náttúrulega eiginleikar sem eru ofsalega mikilvægir. Það er verið eitthvað sem ætlar að nýta embættið til einhvers. Já, og hann á að segja okkur til hvers, eða ekki? Og nýta það í okkar þágu líka. Þannig að það nýtist okkur. En við ætlum að spurja viðkomandi sem eru að bjóða sig fram í hvað ætlar að nota embættið? Mér finnst að ef þú ert með svona þennan bréfahaus og það svara allir símanum þegar þú hringir þá finnst mér mjög mikilvægt að sá sem að býða sér fram hafa eitthvað svona plan einmitt hvernig svona hvaða prófíl hann vil að skapist eða verði skapaður í embættinu. Já, en þá erum við í forsetakosningu, þá værum við að hérna, svolítið að fjallum það hvert viljum við fara sem þjóðs. Okay. Jú, og það er einmitt kjörið tækifæri. Þar fannst mér glata svo mikið einmitt í þessi framboði af því að ég taldi að þetta væri einmitt svona vettvangur til þess að taka dálítið djúpa umræðu bara hver við værum og hvert við vildum fara einmitt og hvert hlutvert okkar væri, hver við erum bara hér og líka síðan hvað við viljum vera gagnvart umheiminum. Og síðan, og þar kemur inn þessi sirkus, sko. Að strax var bara komin þarna Texas borgarar og það dögði einhvern veginn að einhver setti bara fram Facebook status og það var komið bara galleríið í myndavælinu í blöðunum eins og núna 20 manns í framboði og mér fannst og einhver sem á hérna, bílaleigu held ég og einhver sem er með þri fyrirtæki og alls konar fólk já, en ég vil ekki það er ekki neikvægt það er ekki neikvægt að ég þri fyrirtæki við erum mjög að samstæða ég er bara að segja að man ekki hvað fólki heitir það er megalli bjóðsir fram já, nei, ég er segja það megalli bjóðsir fram og það má ekki heldur verða þannig að þú sért eitthvað fyrirfram þekktur, það megalli koma manneskjur inn sem bara koma óvæntinn en mér fannst vanta einhvers konar síu á bara að þú þyrtir allavega að ganga inn á einhverju skrifstofu með og færa fram vegabréfið þitt og segja að ég er hérna formlega byrjaðar að safna undirskriftum eða ég er, að það var eitthvað svona pínu áður en fólk færi bara í myndbirtinguna og færi í galleríið sem gerði þetta allt svolítið Já, nánast óverið, eða svona þetta var nánast vandræðalegt að vera með stundum í sirkusnum og síðan fannst mér að Menn gekk þetta svo langt að þú verir á fundu með þeim sem að raunverulega voru á endanum ekki í framboðið? Já, svona fyrstu fundirnir, þá áður en að kannski fólk var að fara að safna undirskriftum allt þetta, þá var þetta svolítið kaos og það sem mér fannst síðan var að
áhugavert var eins og núna bjóð halla sig fram. Mm. Mjög frambærileg manneski og átti erindi í raun öllu leiti. Og ég var alveg steinhissa, hún var alltaf bara með 2%, að hún var miklu verð kynnt einhvern veginn meðal alveg mikið seldur en að ég hafði gert mér grein fyrir. Mm. Og hún var að Facebooka og funda og þú kemst ekki yfir mörg þúsund manns í fundarhinu, þú hittir kannski 3000 manns á viku eða eitthvað. Og en sjónvarpið, það kom ekki inn með umræður fyrir bara eitthvað, minnir mig bara 15. júní eða eitthvað. 15 dögum fyrir. Já, bara 15 dögum fyrir kosningar eða kannski, ég glemdi að fletta upp en það var allavega í júní þá fyrst voru sjónvarskapræður og þá sáum við höllir til þeimis fljúa úr 10% bara upp í 20% leiða fólk sána, þannig að maður sá hvernig sjónvarpið er ennþá mikilagur miðil og þar fannst mér kannski synd að sjónvarpið nýtt ekki þessar kostningar betur einmitt í þessa umræðum hver við erum og hvert við erum að fara og af hverju þetta er og svo fannst mér margir síðan að lokum komast of langt inn í aðalkostningarnar vegna þess að síðan þegar talið var upp á kostunum þá komi ljós að mamma þeirra kaust það ekki einu sinni Það voru þó, bara fjögur sem að voru að fá einhver atkvæði að ráðu það ekki? Jú, og ég er ekki að segja sko og þar finnst mér að undirskriftir ættu að vera ekki 1500, heldur kannski 4000. Já, eins og við verið bent á að þetta sami fjöld undirskriftar var 1944 þegar þetta var sett í lög. Já, já. Og ég fyrir að rekna þetta og það fyrir eftir hvort þú takkir sko íbúðafjöldan eða þá sem eru á kjörskrá, já. Að þá ætti þetta að vera svona frá 4700 til 5200 eða þetta verið hlutvæslega sami fjöldi. Já. En maður verið að hugsa hvað hafði fólkið í huga 1944, já. Þá ætti þröskuldurinn að vera cirka svoleiðis ár. Já, og mér fannst að þröskuldurinn ætti að vera hærri vegna þess að þetta er alvöru vettvangur og það þarf þá að vera fólk þarf þá að allavega sýna fram á einhvers konar bakland áður en það færi þá inn í loka umræðin. Mm. En þessi kosningabarátta var náttúrulega söguleg sem að þú tókst þátt í. Þú hérna réttur upp hönd til þess að snemma. Já. Og eftir það að þá hættir Ólafur við að hætta. Já. Og þá er Davíð í framboði og Ólafur. Já, einmitt. Og allt í einu byrjar þetta snúa svolítið þá. Já. Og það spurning eiginlega hvort að sko Guðni hafi gjörði valkostur við það fyrirbrigði. Að hann hafi sko, og kannski það sem að þú sást fyrir þeir að yrðu sko svona umræðunar hérna er ég og þetta er mitt erindi og ég sé að embætti þrói svona og ég sé að þetta sé við verkefnin okkar. Kannski komst það aldrei á dagskrá út af þessum hann að þessu tveimur tröllum. Það var mikið talað að fá ekki Davíð og kjósa einmitt strategist þannig að Davíð kemist ekki að. Þetta var náttúrulega merkileg lífsreynsla einmitt að fara inn í einmitt svona slag og þroskandi að því leiti að ég ber svo miklu, miklu meiri virðingu fyrir fólki sem leggur á sig og eins og ég segi, við báðum lýðræði sem því er að við báðum þetta kerfi sem við erum með og við viljum að það sé svona að bara fólk sem að við berum virðingu fyrir og treystum að það svona sjáu sér fært hvað var bara andlega heilsu og fjárhags og þarna að hafa efna á því að bara að taka þátt í þessu. Já, það er nógu mikið fyrir fólkið að vera að sko halda fram skoðunum sínum eða verja þær og taka þátt í svona umræðinni að við þurfum ekki að vera að nýða skóin af því svona ósikki. Ég er svo miklu þægir á Facebook eftir kostningarnar vegna þess að sko, maður gæti verið mjög dómhærið bara þessi bjáni eitthvað, sko. Ég ekki oft, en maður gæti svona verið svolítið dómhærður á fólk sem var í embættum eða í framböði. En ég ber svo miklu meira virðingu fyrir fólki sem að fer fram og ég segi bara þau fóru þó fram og ef þú vilt ekki að hann verði við völd þá verður bara að fara fram líka eða styðja opinberlega einhvern annan. Það er maður að taka meiri svona alvöru í því hvernig við stundum lýðræðið.
Nei, ég líka bara ber meiri virðingu fyrir fólki sem að bara leggur á sig já. Þetta miklu vesen. Þakkaði fyrir. Alla þess að fundi og bara, og jafnvel fólk sem mjög ósamalega, ég hugsa bara, já, hann, hún lagði þetta þó á sig og er þarna, og er þarna að bera fram sínar skoðanir og ef ég ósamalega, ég þarf það bara farin á vettfangin til hans eða stýða eitthvað sem að, en líka bara einmitt þetta að ég ber mjög miklu veringur fyrir fólki sem leggur þetta á sig. Þannig að þetta er alveg heilmikil áskorun fyrir bara, já. Að því okkur þekki vendur líðræði, þá getum við kannski ráðlegt fólki sem er að skrifa á Facebook um fórstaframbundur að byrja alltaf á setningunni þakkaði fyrir að bjóða þeim fram já. Og sjá svo til hvað þú skrifar eftir það. Þess vegna ég á móti því að fólk segir byrjar nú sirkusinn, af því að já. Um leið að fólk segir byrjar nú sirkusinn. Þá fólk strax búið að fæla frá kannski nokkra sómakerar manneskjur sem að við vildum alveg að myndilega geta á sig. Þess vegna finnst mér núna eins og ég sem aðdraganda kosning að það ekki búið að hækka undirskriftirnar að fólk ætti í rauninni að hugsa sér tvisvar áður en það skrifir undir hjá einhverjum vegna þess að það ætti þá að skrifa undir hjá einhverjum sem það vill virkilega fá inn í slægin. Það breyttu þessu í, held ég, í sambandi við þingkosningar að áður gastu skrifað hjá mörgum, sko. Nú það þannig að þetta Þú getur bara skrifað hjá einum. Einum. Og já, það er tekkað á því, þetta þarf að vera, þess vegna þetta sko tölvuvætt, þannig að líklega það þannig líki í fórstakostingum, þannig að fólk gæti líka að fara vel með það má bara mæla með einum. Já, og fólk verður líka fólk verður líka að búa að breyta eftir launakjörunum. Þannig að þú ert ekki í æviháskrifanda fórstakostingum, þannig að þú ert ekki að vera fíldur út af því. Og því var breytt 2009 og með þetta vera ágætis dæmi það hversu svona eitthvað fyrirbrigði getur hangið í umræðinu á Íslandi. Já. Að það þessu var breytt 2009 að forstinn ekki með laun til æviloka. Það er ennþá verið að tala um 2004. Það er ennþá verið að tala bara núna guðinni að bætast við að vera með þrjá forseta á launum. Það var 15 árum síðar. Já. Það var ekki búið að seytlast inn í þjóðarsálina. Þannig að það er alltaf frá. En síðan líka fyrst mér að sjónvarpið eiga að koma miklu, miklu fyrr, bara strax í byrjun maí eiga að vera komnar álfuru kappræðir í sjónvarpið vegna þess að ég segi, það er svo mikið í deglu núna, það eru umhverfismálin, það eru innflytjandamálin, það er tungumáli, það er bara lýðræði heiminum almennt sem að, ég sá ykkur tölur bara lýðræðisríki hefur fækkað bara um helming á síðustu 10 árum minnum og þetta er tækifæri til þess að taka alveg umræða, svo verður líka áhugavert að sjá. Ég vil að taka undir þetta vegna þess að ég hef tekið þátt í kostningu líka þetta þings og fjölmiðlur eru ekki að verða betri í því að fjallum kostningar þeir eru að verða lakari í því Já. Og það sem að gerist annars verða þá hérna, menn eiginlega gefast upp gagvart í, að fjalla það, þú veist bara eins og fjallar hvert annað fréttamál, heldur er alltaf ámönnum ykkur hvað að allir þurfa að fá sömu mínúturnar og þetta verður svona flatt og þetta verður leiðilegt, sem að þýði það að kostningar bara fer meira minna fram í auglýsingatímum, sem heldur ekki góð lausn. Nei, en síðan bætist það við að þetta vera fyrstu kostningarnar þar sem að er ekki fjölmiðli, eða þar sem dagblað er ekki dreift í öll hús að núna erum við bara með jú, morgunblaðið er ennþá til en það er ekki með almenna dreifingu og nefnum fyndutum fréttablaðið er farið þannig að svona vettfangur fólks til þess að skrifa til almennings skrifa greinar aðsenda greinar og fyrir forsíðu fyrir sagnir eða bara svona vettfangur til þess að hreyfa við samfélaginu er orðin svo mikið breyttur frá því bara fyrir 8 árum. Þannig að það er einmitt aftur liggur þetta meira þá í samfélagsmiðlum TikTok eða Facebook og ég veit ekkert hvernig það virkar og síðan má kannski sé að síðan veit maður ekki hvort sjónvarpið sé ennþá einsterkur miðill og það var. Þannig að það verður mjög áhugavert að sjá bara hvernig nærðu til þjóðar núna sem var kannski sem var erfitt fyrir 8 árum en ég hef engar tilfinningu fyrir því núna hvernig þú nærðu til þjóðar hvernig þú talar við heila þjóð sem var svona pínu fyrir sjáanlegt já þú fjekkst forsíð á fréttablaðinu þú fjekkst
umfjöllin í aðalfréttatíma. Ég ekki tala sjálfum, ég heldur bara eitthvað málefni. Og núna, hvað ætlar að sponsera Facebook-færslu, ætlar að peppa eitthvað upp á Instagram, ætlar að reyna að vera stór á TikTok. Ég veit ekki hvernig það er til það. Það er eitt, sko, en svona fjölmiðla kerfin eins og hann var á kannski síðustu áratugum, síðustu aldar, að þá var það voru við með blöðin þar sem hann var svona hvað við segja, dýbri umræða því að sjónaðu takmarkað hvað hérna, burðargetan í fréttum ef þú myndir skrifa upp eitt fréttatíma þá næra hann alla sko síðu í dagblaði það er eiginlega það sem og saman með svona umræði þetta eins og silfrið eða hvað þetta heitir að þetta, hérna, ef þetta getur ekki legið ofan á einhverju alvöru samfélagslega umræðu að þá verður þetta mjög fljótt innan tómt og heimst Já, maður er hrættur það að svona stærri vettfangur og ég saknaði til aðeins bara lesbókarinnar á sín tíma að þar var alltaf að leggja fram opnu af ykkur eða ég vil einu þrjár síður af einhverjum hugsunum eins og þar stundum þú ert að kynna nýja hugsun en þú þarft eiginlega bara örstutt innskot til þess að við hérna, taka undir það sem að allir eru sammála og er fyrirlíkjandi en til þess að koma fram með eitthvað nýtt þá þarftu oft stærri vett okkar sem til dæmis spjöllinni okkur lengri hér á samstöðinni heldur við að skamast. Og mér fannst því svo bara þegar ég hef skrifað bækur að bókin er ennþá miðill þar sem að þú getur tekið fólki frekar gegnum dálítið langa hugsun. Eins og draumalandi er náttúrulega mjög góð dæmum. Já og sú bók einmitt var dæmum að bókin sem vettfangur til þess að bara þar sem byggir undir einhvers konar orðræðu sem að þú getur síðan speglað og blæsið 200. Það er ekki hægt að gera það í aðsendri grein. Nei, en að þið verum að ræða um svona samfélagsmiðl og svona varst þú ekki eldur uppi með ummæli um hvað var það um framsunarflokkinu? Jú, svo náttúrulega að þú hefur skrifað margt og skrifaðir á Facebook og vart virkuð þar eða ekki? Jú, og þá fara menn að leita því hver um hvað ætti ég að spurja andrasnægjum og menn drói við létt þarna hvað var það tvíbrabróðurinn? Jú, ég, það var einmitt þarna svona einmitt þegar þú ert að þroskast gegnum einhverju samfélagsmiðlabreytingu og þú byrjar á einhverjum fjölmiðli í einhverjum galgópa þar sem þú ert bara skemmt að vinna þín og þú segir hluti sem eru kannski ekkert alltaf við að hendi að er ekki ætlaðir til opinbera birtingar. Ég man bara í fyrst skipti þegar að fréttir að Facebook fór að birtast, hvað maður fannst að asnalætt. Þetta var ekki teima og núna er þetta orðið bara í raunni bara hvaðan fréttirnar koma bara frá Facebook núna. Að þá einmitt sagði ég einhver svona óviður kveimilega setningu um að vera Íslendingur var eins og vera eiga síamstvíbura sem var ekki lagi og maður er bundin gróin saman við eitthvað og það var áhugavert að mynda þroskaheftana. Já, ég vil ekki segja það. En ég sagði það bara já, og þannig það er mitt svona Elti þetta því kannski álíka mikið og draumalandi sem er svona mjög alvarlegt innlegin í samfélagsumræðan? Já, vegna þess að þar sko einmitt þannig þar kom einmitt bara ein ummæli sem að voru eiginlega slitin og samingi vegna þess að þetta var skets þetta var ekki, þá hefði ég þurfti að útskýra þetta var samtal tvekja einstaklinga og annar einstaklingur í sketsinum sagði þessi ummæli og þá geti ég spurt mig er allt sem að persóna í skáldsögu segir, er það allt sem er komið frá skáldsagna höfundinum er Yrsa morðingi já, og það var náttúrulega ekki að útskýra það í sjónvarpi að þetta var samtal tvekki einstaklinga í einhverju svona, af því að fyrri sketsin Það spurður að þessu í sjónvarp? Já, þessi að bæði í skiptin sem ég kom í sjónvarp þessi að bæði á stötu og í aðalkrapparæðum í sjónvarpi þá var þetta dregið fram og maður fekk ekki að njóta þess að spyrja já, hvernig er að hafa bók í 40 löndum eins og Bláhnettin og miðla þínu bóðskap til barnum allir nefnir, maður fekk ekki svona mann var ekki strokið með hæris, en það sem að var með þessi ummæli þá því týndi þræðinu mína að þá eru sko
Það sem þú deltur uppi með svona, þá ég held að verði mjög erfitt fyrir fólk að hafa hreina netsamvisku. Hafa aldrei verið sko og það er það sem aðeins að sterilisera held ég ungu kynslóðina. Að hún að passa sig að það sé aldrei þegar þú ert að fara í atvinnuviðtal að sé ekki hvergi til mynda þeir sem að þarna sem að atvinnurekandi mynd ekki vilja samþykkja. En þessi ég var að leita ég var með alveg gull setningu hérna og hún bara datt út. Það hendir þú út að skrifa líka, ekki? Hvað sérðu? Það hendir þú út að skrifa líka. Þá... Jú, en eins og með draumalandi, þá náttúrulega elti það mig, en og þá náttúrulega var ég talin verið svona öfgafullur óvinnur landsbyðarinnar. Og náttúrulega upp úr kjörkostunum kom síðan að ég fekk eitthvað 20% í Reykjavík, en víð út að landi var ég furðið frambúð. Og ert kannski þannig, þú ert svona reykingur í afstöðu og... Já, ekkert svona... Okay. Ég er náttúrulega að ég er fættur uppalinn í Reykjavík. Þannig að ég get ekkert sagst vera... Ég get þóst eiga rætur og... Ég á rætur á Melagsléttu og ég á ættingi og vinni út á landi og ég reyndar draumalandi sjálft fjallaði mjög mikið landsbyðina. Og hún var einmitt ekki það við ættum öll að flytja... Suður heldur var hún þvert á móti að landsbyðin ætti svo mikið að vannýttum tækifærum sem að voru raunni svona örvænting þegar var misnotuð í þágu þessar afla og til þess að fá auðlindir og auðlindir skattafslætti og afslætta mengun og kröfum til mannréttindar hreinlega eins upp á Kárnikum að það var bara veittur afsláttur á öllu vegna þess að það var svo mikil neyð og ég var bara ósamálausari neyð þess vegna fjallaði bókin um hugmyndir og um hvað hægt var að gera annað. Já, ég held að margir getur sótt í hana sem að vilja hvað svona endurreist samfélagsins á landsbyggðunum. Kérasis og Ísafirði var svona dæmum fyrirtæki sem ég var að tala og væri eitthvað annað. Já, og fiskeldið er síðan dæmi hitt ef við erum á sama landsluta. Já. Það getur búið þetta saman. Já, og því miður mér verður mjög leiðlegt að það skuli vera svona mikið subbi kringum það. Maður hefði nú vonað að það væri til eitthvað atvinnugrein sem að ég var alltaf vonað að þetta myndi virka betur. En, ef við förum að því að þú hefur reynslu sem að fáir hafa sem er að fara í gegnum þetta. Þetta er svona þrír mánuður þar sem að þú ert ferðast landið og í fjölmiðlunum og ert að bjóða sjálfa þig til sölu. Já. Reynslan af því, ef þú myndir svona áður og lagður af stað og þegar þú varst búin, þegar þú vaknaðir hann að daginn eftir og varst að skrifa skýrslum þetta, hver er munurinn á því? Ef einhver verið að hlusta okkur núna sem er að hugsa um að láta slag standa, hvað er það sem að þú sást ekki fyrir að væri erfitt eða væri einhvern veginn öðru heldur að þú bjóst við? Í sjálfu sér svona frambóðið sjálft þetta er svona eins og að stopna fyrirtæki en þú hefur bara eitt tækifæri það er að þú getur ekki stoppað eftir þrjá mánuði og tekið reynslukurfuna og endur hugsa. Þú gætir það, þú gætir bóðið fram núna. Jú, ég gæti neitt með reynslu eftir. Það stendur ekki til. En í rauninni er bara áhugavert í svona, mér fannst kannski áhugaverðast bara svona hvernig fleigar þið inn í umræðinu. Að maður fer fram þannig í apríl. Og svo er ekkert að frétta. Það er rauninni kannski Trump kemur þarna seinna og þá sér maður að þú þarft helst ofta að koma með eitthvað neikvætt eða svona, þetta koma með eitthvað svona skot eða eitthvað listin að koma sér inn í umræðina og vera í umræðinni og síðan er það hreinlega bara er mjög áhvert bara upplifa bara ómöguleikan í að sveigja veruleikan að þú ferð fram og þú ætlar þarna galdra veruleikan til þín það er einhver veruleiki sem að þú vilt að sveiflist þér í hag og svo er bara eitthvað ástand
það einmitt þetta Ólafur kemur aftur og eitthvað og Davíð kemur inn og Guðni kemur þarna sem sko akkurat maðurinn sem að Þetta Hljómaris og Tyson hérna, það hafa allir plan þá gotur eru kildir á kjaftin. Já, já, sko, að þú þarft í rauninni bara, þú þarft, stundum bara ekki þetta sveigja hluti, stundum bara eins og, þetta líka eins og í bókaútgáfu eða þarft að gefa út lag eða reyna verða væral á Twitter eða eitthvað, þú, að það svo erfitt að vita akkurat hvað hittir og hvaða eiginleikar og hvaða blanda er akkurat það sem að Þannig að þetta er ekki að reyna ekki að stýra umræðinni þetta frekar að bara fara með henni og að hafa eitthvað svona flöt inn í henni eins og mér fannst síðan Halla aðdánuverð hvað hún sýndi mikla þrautsegi að hún lét ekki bugast þó hún væri þarna með 3% sem að hefði svona fengið mjög marga til þess að svona leggja upp laupana og hún bara seglaðist og uppskar á lokum ég held hún hefði unnið eða verið kosið viku setna eða ef sjónvarpið hefði byrjað viku fyrr og ég held að þar hafi legið kannski grundvallamunurinn að það var eiginlega sama hvað þú remdist hvað þú Facebookað er hvað þú fóst marga hringi í kringu landið að stóru tölurnar hreyfðust já meira bara hreinlega í sjónvarpinu. Það er reyndar svona á þetta við svo marga kostningar það er ekki fyrir en að komi kannski tvær vikur í kostningar að þá fer að verða breyting á því hvernig fólk svarar í könnunum af því að þú getur verið að spyrja hvað allra kjósa til þings í dag og fólk segir bara eitthvað sko eða svona en þegar að hérna því að þú varst að tala líðræðið og alvörun á bakvið það þegar að fer að líða kostningum að þá svarar fólk öðruvísi þá allt í einu er það svona hálfbættin komið með atkvæðaseðlinn í hendurnar og byrjar að svara öðruvísi þannig að bæði sko nálægðin sem að þó svo að við myndum flytja sko sjónvars kaplaðunar, það var ekkit endilega víst að þetta tímabil svona alvörunar að það hérna lengist en mér heyrist að þú sér til að leggja til þess að sko frambásfrestur verði sko lokaður eiginlega aðeins fyrr til þess að sér svona ljóst hverjir eru raunverulega í frambóðu hvað kostingarnar eru aðeins lengri tíma. Ég sko, mér fannst í rauninni mitt það að sem svona ef þetta á að gagnast okkur ef þessi umræði á að hafa eitthvað inntak eða eitthvað dýft að þá þarf við mitt að loka frambúsfrestinum fyrr að það er að vera ljóst hverjir eru að spila mjög svona já, bara, kannski bara í apríl, maí og síðan þurfa já, eins og til með sjónvarpið og aðrir miðlar að taka miklu meiri þátt í þessari umræðu heldur en þarna Ég má segja að amerísku kostningarna séu allt og langar, það er standið yfir eiginlega allt kjörtímabilið en þess er þetta bara svona þetta er bara svona kvellir og ég held að ég er ekkit viss að og það var kannski reynsla mín ég veit ekkit hvort ég hefði eitthvað valið mér annað teimi eða aðra aðferð eða öðruvísi auglýsingar eða eitthvað annað vegna þess að stundum bara er alveg sama hvað það gerir að stóru hugsanir þær sveiflast ekkit á því að þú sért að hlaupa eða rembast að það er stundum bara eftirspurn eftir einhver ákveðnu það er bara einhver grípur kyndilinn, einhver fær athyglina, einhver fangar andan og þá er kannski ósköp lítið sem það getur gert nema bara að vera auðmjúkur og sætta við það, þú bara varst ekki réttum aðra réttum tíma einhver leiti er eins og Íslendingar séu að kjósa mitt með þessum hætti sko. Það er eins og að fólk séu að bíða eftir því að við tölum okkur niður á það hvað við viljum ég held ég þess að framsóknarvunnið hérna 21 út af þessu það var svona var að bíða eftir því að vera eitthvað svona, hvað er stemmingin Já. Og það fer eitthvað staðar hann er ekki bara best að kjósa framsókn en eins og bara og það gerir líka með fórstakostningu með einhvern veginn svona fer stemmingin bara fer ekkurt en þetta er líka náttúrulega þetta embætti sjálft er náttúrulega svo marg slungið þar sem þú þarft að geta sagt eitthvað sem að skipti máli og þú þarft að geta einmitt opna þessa týr út í heimi og þú þarft að geta staðið einhvern veginn svona við hliðin á
á þarna þessum þjóðleikur leiðtögum og svo þarfti ekkert mér líka að lúkka í þarna konungleiri jarðaför að þetta er náttúrulega alveg fárálegt sko að setja manneski í þetta en þetta er ekki hægt að fylla upp í þetta form það er mjög erfitt að fylla upp í það og mér fannst til dæmis þarna Guðni til dæmis uppfylla vel bara að vera góður maður og svona góð manneskja og vera bara svona velvildin sem að skein frá honum. En mann, þetta testi sem að Bandaríkjamenn segja oft, með hverju myndur vilja að drekka bjór? Já, með hverju myndur vilja... Bússa við unnið Al Gore og þessu, sem að reyndar vann ekki kostningarnar enn. Jú, ég held að hann sé alltaf svo sem að vera til að drekka bjór með. En síðan, má vel að segja, Elísa hafa haft hæfileikana í að búa til tengslanetið. Og hún var að synda alveg í sínu elementi þar. Og meðan maður sá alveg að hann er ekki eins bara hann bara ekki þannig manngerð að hann svona siglið hann en Ólaf Sragnesveg en hann er að segja þetta viðtölu núna en, hann segir sko þetta var aldrei minn ævi draumur nei, að verða fórstæði en eins og Elísa hún náttúrulega var komin í kaffi hjá Biden fjölskyldinu og hún kunni þennan leik alveg upp á tíu sko, og þannig má Elísa segja hún hafa kannski bætt upp og það sem ávantaði hjá honum Guðna en ég held að það sé mikilvægt að við ræðum í rauninni sko, einmitt bara hvaða prófíl viljum við fá inn í þetta. Ekki bara eitthvað sem að er bara frambærilegur, en hver líklegastur til þess að koma með eitthvað svona og mér finnst til dæmis bara það væri mikil synd ef að sá sem kemur fram væri ekki svona syndandi til dæmis í þessum umhverfismálum í heiminum vegna þess að það bara er svo brýnt að hafa þannig manneski. Þeir sem hafa náð kjöri hafa ekki fengið, það breytt fengið meiri hluta af Kristján Eldjón. Þannig að fólk hefur fengið farið inn á minni hluta andkvæða, þannig að minna þið ekki miklu hjá Áskeri, en Vigdís fekk tæplega 34%, Guðni rétt rúm 39% og Ólaf Ragnar 41%. Já. Og svo hérna í kostningunum 2012 að þá fekk Ólaf Ragnar 53% tæp sitjandi forseti. Já, þannig já. Þannig að tilneigingin er frekar í þáttinn að það verði svona, þetta verði dreifðari atkvæði. Þá er náttúrulega, þá er ekki með svona spurning. Að því að sumi að því út að tala um í hvaða form þurfa frambjörnur að fylla og það reynar allir að fylla inn í það form að vera forseti sem allir setti sig við. En raunverulega að því að þú nefndir hann að Trump, hann að við hafi kostningabaráttuna stöttu síðar og rekur kostningabaráttuna raunverulega á illindum. Já. Hann ætlar ekki að sigra alla, hann ætlar ekki að segja þurfa forseti allra þvert á móti. Þannig það er raunverulega eins og kerfið okkar í dag, því við erum ekki með aðra umferð eða eitthvað slíkt. Og gætu við svo sem fengið hérna forseta sem að 70% þjóðinni vill bara alls ekki. Það er náttúrulega alltaf hætt á því. Ég sé engan slíkan í kortunum. Ég held að fólki hafi fundist Davíð vera þannig kandidat á sínum tíma. Að það væri hægt að því að það væri nógu margir sem vildan þó að mjög margir vildan ekki þannig að ég veit ekki hvort það náttúrulega aftur fram þá náttúrulega ekki eldri en Biden held ég það er alltaf eitt frambjóðandi komin Arnar Þór Jónsson sem er þessara tegundar hann alltaf ekki að vera frambjóðandi aldra hvað heitir þessi hugmyndastefna? Er það ný íhaldssemi eða hvað er? Ég veit ekki, kannski fullveldis stefna, ég veit ekki hvað kalla þessa menn. Já, ég sá hann koma fram og þannig að, og þess að sé, við fögnum öllum sem koma fram. Já, já. hann er allavega... Það er svolítið svona þess, að því að tími líður og það er, nú er meiri, hérna, það er meiri klofningur á meðal þjóðarinnar, það er meiri ákaf í umræðinu heldur fyrir 8 árum, ég held að það er ekki óta að segja það. Þannig það er möguleiki að þessi kostningabarátta verði öðruvísi heldur en hinga til. Ég veit ekki hvort ákafin sé meiri, það var náttúrulega mjög mikið eftir hrun og að sumu leiti... Sem að sést í hversu að Ólaf Ragnar sitjandi forseti fekk bara 53%. Já, já, og líka sést kannski því að við vildum fá bara góða manneskju, eins og það er Guðni var kosin. Við vildum bara fá eitthvað sem bara væri til friðs og væri bara svona almennilegur.
og vildum ekki taka neina áhættu með að það væri eitthvað sem væri áfram að ífa upp og róta upp og tala kannski til helmings en ekki til hins hlutans. Þannig að ég veit ekki, ég sé ekkert í kortunum að það sé eitthvað svona sem ætlar að taka eitthvað slag gegn útlendingum eða taka slag loftslagsafneitun eða það er náttúrulega aftur að koma í ljós bara en... Stundum er þetta það væri hægt að búa þetta kenningum það stundum tengist þetta stjórnmálunum líka Kristján Eldjón sem var litinn sem frambóð vinstrimanna náði kjöri eftir í þaulsetinni ríkisstjórn viðreitna Alþýðuflokks og Sjálfstæðisflokks Ólaf Ragnar kemur inn hvað 96 það sem að Davíðs tíminn er svona að fara nálgast hámark og hann er eins og mótvægi við stjórnum sem eru þá. Nú erum við með ríkisstjórn sem er mjög hérna stendur veikt einhvern veginn, allir tala illum nema eiginlega þessi bara sitta við ríkisstjórn að borðið. Ég kannski ætla að svara aftur þessu sem tala með klofningin að ég skynja hann ekki alveg svo sterkt af því að sömu leitum og segja að með því að Vinstri grænir og sjálfstæðisflokkur færu saman í ríkisstjórn þá eyðilegst einhvern veginn polariseringin eða þetta svona eyðilegst möguleikin á því að ég var ekkert að beða að útskýra hvað mér fyndist ríkisstjórnin og eina sem að mér dætti því var bara Dacia Duster sem er svona þessi bílilegu bíl sem er, maður veit ekki hvað er framleitur maður veit ekki hvort þetta sé jeppi eða fólksbíl, en hann er svona hvítur og hann er svona ávalur og... Mikið notar hérna á bílalegunum? Já, ég segi að þetta er aðal bílalegubílinn og það var eina myndlíkingin sem þetta því og ég átti svo erfitt, af því að ég hef oft haft mjög sterkar skoðun á ríkisstjórnum og ég náði ekki að hafa alls ekki einn sterkar skoðun á þessari. Þessi hefur mjög lítið fylgi í kannunum. Hún hefur mjög lítið fylgi. Ráðherrarnir sjálfur hafa mjög lítið fylgi. Það er eins og Katrís er búin að kassa inn eiginlega sínu pólitísku inneign. En mér finnst samt ekki eins og þessi mikið óþól gagnvart henni eins og þegar Halldór og Davíð voru Írakstríði var og allt þetta. Það er einhvern veginn eins og þessi svona einhver kraumandi en ég finn ekki eins og þau séu beinlínis að lendi eins miklum hita eins og geirverður í hruninni eða þannig að ég finn meira eins og að sé svona meiri svona pólitísk þoka að hægri og vinstri er búið að vera saman þarna í bólinu og enginn er einhvern veginn náða mynda pól sem er svona afgerandi þú veist það er ekki afgerandi einkavæðing eða afgerandi virkjunastefna og það er ekki afgerandi aðgerða leysi í loftslagsmálum en það er samt engar afgerandi aðgerðir það er svona, það er allt svolítið svona allt svolítið máð aðgerða leysi þannig að það er spurning hvort að afgerandi, í húsnæðismálum í virkjarnamálum það er bara lítið gert í nokkuð svo náttúrulega er bara mannfjölgun við erum orðin 400.000 allt í hennu þannig að það er svona það er að reyna á alls konar kerfi hjá okkur og þannig að ég veit ekki ef við ætlum að prófa að lesa í þarna sætgæstið í stóru þarna, eftirspyrnina þá veit ég ekki alveg nákvæmlega hver stóra eftirspyrnin er. Nei. Ég var að hlusta á Dagmál Morgunblaðsins sem að voru einhverjir fjórir hægri menn að tala saman. Þeir voru á því að þetta snerist það að hvort að Katrín Jakobsdóttir myndi bjóða sér fram og ef hún myndi bjóða sér fram að þá verði hún kosið sér forseti og alvöru frambjóðandur myndi bíða þá hvernig að hún myndi ákveða sig vegna þess að það getur engin ákveði fyrirfram að hann ráði við Katrín Jakobsdóttir. Finnst þér þetta að vera rétt mat heldur að Katrín geti orðið forseti ef hún vill? Mest svo ósennlegt að einhver stökk við milli stólana. Mest líklega að hún geti gert þetta seinna. Eftir 8 ára, hún alltaf... Róla Ragnar þetta taka sér breyk frá stjórnmálum. Já, ég alltaf að... Ég er ekki með einar innanbúðar... Ég hef ekki hérna einar innanbúðar sögur, en mér fyndist skrítið að stökkva beint úr forsetis ráðherra í forseta.
að það er svolítið óhreinskipti líka því að því að forsetinn á að vera já, pólitískur einhver leiti eða svona hann á að vera svona aðeins mótvægi við alþingið og það kerfi og það væri rosa snörp skipti fyndist mér þannig að mér fyndist þetta óleiklegt ég sá að þeir voru reyna að koma í veg fyrir að dagur færa fram í dagmálum líka við talum að reykja eitthvað gjaldþrota gæti ekki stokkja þarna milli já, en ég mjög skrítið að ég hef ekkit svona sín eitt svona kandidat sem að bara ég mér sér nefndi samt Ingibjörgur Sólrún daginn þegar eitthvað spurðið mig af því að mér finnst hún hafa vera komin tilbaka með svo mikla visku og nefna svona fáum sem einmitt eru með þetta alþjóðlega net og hún er að koma með reynslu og visku og vigt sem mér finnst mjög fáur hafa Og þá þyrftum við að vilja kjósa forseta sem að er um 70. Ég er sér að það er samt tveimur kjörtímabilum yngri en Biden. en það er hérna, miklu eldri heldur en Guðni var þér hann. En þetta var bara svona, þetta var ekki eitthvað svona draumur heldur bara og þetta var eitthvað sem komin í hausinn á mér. Ég var ekki að halda þessu fram vegna þess að þess að vitna ég nú bara í dagmál og þar voru þeir meira sér að tala sig inn á það. Að Katri gæti sko verið forstisráðara í framboði til forseta. Þetta var... þeir eru kannski bara... Óskikja þeirra, þeir hafi allir draumum að ríkistjóðin sprundrist. Óskikja þeirra var bara að draga það ansi langt. Ég held að við erum einmitt mjög... Þeir til að slítast, mér finnst þetta allt og... Hvenær eru kosningar? Þessi í byrjun júní núna, það var breytt. Nei, hvenær eru kosningar? Hvenær eru alþingiskosningar? Það er síðasta lagi hausti 2025, það er nú talað að það verði líklega fært til vors, en það er nú ekki endilega víst. Ég held að hún haldi nú þessi ríkistjórn mjög mikið saman, að það verði mjög skrítinleikur að fara að það myndi örugglega rjúfa þingið í leiðinni. Það verði kosið til þings ég held að þetta sé allt of flókinleikur Herðu, Andri, ég spurði áðan hana, reynsluna og ég var ætlaði að fá þetta til að svara svona persónulega, hvernig það er þessi þrautarganga í þrjá mánuð að vera með sjálfan sig í framboði þú kemur heim og til fjölskyldunar og horfir á börnið þín og segir hvað hef ég gert ef ég vil að vera núna börn forseta frambjóðanda það er þú veist álagi sem er á því að vera í framboði og með sjálfan sig til sölu eila hvort það hafi verið eitthvað sem að gerist á leiðinni sem að var öðruvísi heldur reiknað með í upphafi hvort það sé hafi raunverulega stærri biti heldur en að það var sást fyrir Ef að ykkur sem er að hugsa um Ég held að ég hef nefnilega verið alveg ára að jafna mig, sko. Eftir þetta? Og meira það, já. Og ég held að ég hef vel bara skammast mín. Eftir þetta? Fyrir að fara fram, já. Æ, það er nú ekki gott. Nei, bara mér fannst þetta eitthvað svo bjánulegt að hafa gert þetta. Og þarna, og bara, hvað var ég bara eitthvað að gera þetta? Og af því að maður setur sig eitthvað hlutverk og setur sig inn í svona eitthvað ákveðin búning og einhverju áru, og ég veit ekki, það var bara mér fannst þetta mjög erfitt sko. Mér fannst þetta alveg rosalega erfitt af því að erfitt að með á þessu stóð og ég vil enn verra á eftir Nei, ekkit endilega verra á eftir Nei. Það var bara meira svona bara vera inn í sér hringiðu að vera satt, í þrjá mánuði fannst mér og satt, bara að reyna að haldi alla þræði og reyna að hugsa, strategisera bara skipuleggja ferðast að ég held að ég mynd að, eins og ég sagði hann ég var alveg bara svona skelfingu lostinn svona fyrstu dagana þetta var farið að verða og það sem ég var stil að verra var ég mynd að mér fannst sko ekki fyrir bara alveg allra síðustu vikuna að maður komist þá á stað þess að umræðan gat var maður var að spóla dálítið mikið sko þessi að hringi fólk fá fólk með sér skipilega tónleika málfundi og svona en svona vettfangurinn þess sem að raunverulega rökræðir fóru fram þess sem að raunverulega sko þú mættir einhverjum og
talað af því að síðan maður kom í sjónvarpið með 8-10 manns og gast talað í 2 mínútur og stóðst við hliðina Ástþóri sem talað í 12 mínútur og það var eiginlega ekki þetta fleyga sig inn sko. Og þarna og eða í raunni þannig að það var kannski meiri þessi frustrasjón að fara fram og finnast maður ekki að ná að segja það sem maður vildi segja eða ná að taka þátt í umræðinni sem var þó svona í rauninni kannski ykkur eitt afsökunin fyrir því en það var mjög gaman samt að það var mjög gaman að hitta fólk um alland og það var mjög skemmtilegir fundirmargir og ég átti mjög gott samstarfsfólk sem að vann með mér og sér þetta bara álegið að vera einhvern veginn í sviðsljósun á þennan hátt og einmitt að þarna að vera með sjálfan sig í framboði sko þegar ég hitti einhvern út á götu ég ekki að hugsa er hann að fara að köpa bókinu mína heldur bara svona að hver einasti maður sem hittir út á götu er einhvers konar ég ætla ekki að segja kunni en ég segja sko þú ert í einhvers konar samtali við hver einustu manneskju og þú ert að gera ráð fyrir að hver einasta manneskja á landinu hafi skoðan að þér. Þá ertu náttúrulega rosalega ófrjáls, það er ekki holt að vera labbanu laugavinn og velta fyrir sér, þú veist hvernig ætla ég lúki í augunum á þessum. Nei, þú ert í framboði og þú ert að gera kröfum að allir þekki þig og allir myndi sér skoðan að þér og allir síðan að lokum merki við annarkvort þig eða einhvern annan og mér fannst það mjög sérstök tilfinning þess að skilja svo ótrúlega vel Guðna þegar hann svona andvarpar bara svona að hann þarf ekki lengur að höfða til allra þjóðarinnar hann þarf ekki lengur að taka til þeir til allra og ég líka sem rithöfundur ég var kannski líka bara mjög kvíðin því ég mitt svona hvernig fer mér rödd mína sko svona, hvað má ég segja að má ég sko hafa ákveðna skoðanir má ég vil hafa ákveðin húmor eða er ég að fara að setja mig í eitthvað mót þar sem ég bara glata persónu minni og það var rauninni það sem að það var svona eins og eitthvað svona endurfæðingar dauða hugmynd eitthvað þegar ég steig fram bara núna er gamli ég að deyja og einhver annar ég að vera til og hver er þessi ég og ekki vist að þeir muni líka við hann og hver er þessi ég ef ég vinn sko. Þannig að haldreipi mitt var alltaf bara þessi verkefni sko. Þannig að það var þannig sem ég seldi mér þetta. Að það var óbærilegt að reyna að höfða til aðra en svo lengi sem að mér fyndist ég vera þá af einhverjum heilindum með þessi verkefni framundan að þá var það bærilegt og þannig að ef ég væri með þú veist Já, eins og bara lofslagsmálin sem alþjóðlegt og innlend verkefni framundan að það væri þá eitthvað sem að væri drifkraftur sem væri ekki bara ég að reyna að gera öllum til geðs og eða ég að reyna að finna einhver spakmæli sem að töluðu svona inn í hjörti þjóðarinnar heldur væri reyna einhver vinna sem að ég fyndi að ég væri að hreyfa við hlutanum og eins og sé þá það að vera í framboði fara fram þarna 12. apríl minni mig og vera síðan allan apríl, allan maí allan júni í sparifötum og að tala fólk það var náttúrulega mjög mörg skemmtileg samtölu og ég er ekkit, mér finnst ekkit að allir eigi að elska mig sko. En samt sem að þú ertu í framboði þú ert að þú vilt koma þínu fram og þú vilt ná árangri og mér fannst að mestu leiti allir sem mætti voru svona kurteisir sko. Ég hef engar svona slæma reynsla en þetta er persónulegt álag ef ég myndi spila núna hérna, sjónvarskaplöðunar og myndi sína þér andra snæði þarna væru að horfa á þig og segja þarna er ég alveg í essinu mínu eða myndir horfa á þig byrja, þarna er ég bara undir bara þokkalegu álagi og ég er ekki að Ég er ekki að blómstra það. Ég held að einmitt að, og þetta sé einmitt svona dæmum, og ég er ekki að segja sér frá aftur, heldur ég segja, þetta er eitthvað sem að væri betri í annaðskipti. Og það svona er náttúrulega stjórnmálum en oft betri eftir nokkra ára reynslu.
að það er, mér fannst alveg svakalegt að stíga inn í kappræður í sjónvarpi. Mm. Þó ég vatt, sko, þó ég setið í settin í Silur Egils og í kappræðum, sko. Þetta er bara allt öðruvísi. Það var allt öðruvísi þar sem þú ert að reyna að, og kannski með þetta, þessi hugmyndum að máta sinn í eitthvað embætti og það er sem að, veist, máttu vera þú sjálfur, áttu vera þú sjálfur, áttu reyna að vera, eða mjög skrýtnar hugsanir sem fær gegnir því. Talandi um reynsluna, að því að við nú erum búin að tala um þetta frá 12. apríl, hvernig tókstu ákvörðun? Hvað varstu lengi að taka ákvörðun? Og hvernig tekur maður ákvörðun um þetta? Það var meira sem búið að tala um mig, svona fólk sem ég ber miklu veringu fyrir, ja. Bara fjórum árum áður. Ja. Og þarna... Þegar var óljóskort að Ólafur færi enn neitt. Já, já. Og þetta var, já, eins og þessi, fólk kemur að máli við þeim. Mm. Og þá er náttúrulega bara þannig að hversu margir eru svona, voru kannski með kindilinn í umhverfismálunum og það var svona mikil eftirspurn eftir því að það kæmi manneskja sem að væri skulum segja, góð í þessu. Það sé að það tekur alveg tíma að vera góður í hugsjón eða í málefni að hafa áhuga á því og ná einhverju þekkingu og ná utan um málflokkin. Mm. Og það er erfitt að vera bara kosin forseti og allt í enn segja, já, ég ætla að fara að tala um umhverfismál. Mm. En þú verður aldrei góður í því nema þú sért búin að vera að tala um það í 10 ár eða lengur. Þannig að, jú, ég vissi að ég væri góður í þessu. Ég vissi að ég gat tala við að ég gat tala við 1000 manns í sal. Ég vissi að ég gæti það. Þannig að þá hugsa mér, ok, það er alveg hægt að hugsa sér þetta. Og síðan bara svona einmitt, það er komið að máli við þig. Mm. Og þá ferði hugsa með alvaru og þá er mitt þetta bara fyrst bara, nei, þetta er náttúrulega ég myndi ekki geta skrifað frá mínum sjónarhorni, ég skrifaði lofstar, þú veist, ég get aldrei skrifað eitthvað svona rugl aftur. Mm. Þú veist, ég þarf að vera virðulegur, ég þarf að vera almennlegur. Og síðan alltaf var kannski Jón Gnar búin að kannski svona brjóta í sinna einhver leit um bara hvað má og hver þú máttu vera í aðra embætti. Og síðan bara klóra maður sér í hausnum og hugsar og óttast og er andvaka og hugsar meira og hugsar og svo bara allt í bara ok, bara svo allt í einu nógu mikið að fólki komið í kringu þig. Mm. Þannig að þeir finnst þú vera bara örugur til að fara af stað. Þú veist, og eitthvað liti skuldbundið þeim sem að leggja einhverja væntingar og vonir á þig eða hvað. Nú er það að því að byrjar að tala um sjóðfundin, það sem að þú situr já. Og horfir yfir salinn og ert svona stoltur af því að við ráðum við svona líðræði, já. Að sá Andri Snær að þegar fólk leita til hans og byður hann að byða sig fram, að því að hann er búinn að sjá líðræðið og finnst að vera merkilegt, hann er svolítið erum að segja nei ef að leita til hans. Já, það var eiginlega þessi hugsun, það var einmitt þetta, ég er hægt að hugsa um þetta sem bara, ég er forseti, ég er hérna að fara að tala við þjóðan, heldur bara, ég er bara borgari og ég hef þennan bakgrunn og þessi bakgrunn er að sumur leiti með barnabækur og ég er búin að ferða sem allan heim og ég er búin að standa í þessu málum, ég er búin að fá eldskýrt þarna í draumalandinu að ég er borgari og núna er bara komið að jafnöldrum mínum til að gera þetta og ég er jú, ég bara og það er fólk hérna í kringum mig sem að ég ber mikla veringu fyrir og er til að standa með mér þá fyndist mér í rauninni rangt að taka ekki slægin einhver leiti. Að eins og ég segi, við báðum um líðræði og við eigum ekki að vera feimin við það og við eigum ekki að skammast okkur fyrir það eða sem við eigum ekki að halda að maður sé með eitthvað súper ekko að það maður fer fram. Mm. Það er eðlilegt að fara fram. Það er ef þú ert með verður eitthvað að gera þetta. Ef þú ert með sterkan bakgrunn ef þú svona ég hef búin að fá bókmyndavelunin 3 svar. Mm. og ég hef síðan alltaf tekið ákveðnar áhættur. Það sé í hverri bók sem ég hef gert að þá hef ég skrifað öðruvísi bók heldur en gerði síðast. Þannig að ég hef svona kannski eiginleika líka til þess að
skora sjálfa mig á hólm og gera eitthvað sem ég veit að erfitt og ég kann kannski ekki alveg. Þannig að það svona saman safnað af því, þá hugsa bara, já, ég kýli bara á það. En svo fannst mér alltaf leiðilegra árað eftir, það var Andri Snær forsetað frambjóðandi. Að því mér langaði bara að vera rithöfundur, sko. Og mér þess að ef ég hefði orðið forsetið, þá hefði ég bara vilja vera rithöfundur. Að mér fannst svona, það tröflaði mig eitthvað svona þessi sirkus í þessu, sko. Og það var eins og þarna, og það var ekkert endilega áfall að vinna ekki vegna þess að ég var líka alveg hrættur við að vinna, sko. Og það náttúrulega, maður kannski jafn hrættur við að vinna og að tapa vegna þess að það náttúrulega það að vera forseti að glata einhver leiti einkalífi sínu að vera á vaktinni þrotlaust og vera undir almanna augum og undir almanna áliti. Þannig þú ert þá pínlítið án fegin núna að hafa tapað. Sko, ég held ég hefði alveg getað þetta og en ég hefði verið alveg svo guðna, ég hefði verið skelfingu lostin fyrsta árið en ég held að og þá hugsaði ég líka bara þegar ég fór fram að ég búin að vera svona hálfu opinber líka þannig að ég einhver leitt ekki alveg með eins mikið einkalíf og kannski venjulegt fólk en svo hugsaði maður líka gagnvart börnunum sínum bara hvað er maður að leggja þau með því að ataði minn í það að vera einhver forsetabörn eða eitthvað en, og það var mér fyndið um daginn að dótti mér sagði hérna okkur fer ekki fram ég á þráttættur okkur ekki fram mér langar að vera forsetadóttir það sagði svo kalt hérna langar að vera dóttir eitthvað sem tapaði tvisvar þannig þetta var svona Nei, en mér fannst þetta að vera svona, mér fannst þetta að vera, þannig að við spólum tilbaka, mér finnst þetta að fólk ekki að dæma, segja núna eru fólk að koma fram sem að kann ekki meta í ágæti, núna koma allir fram sem að vita ekki, þannig að er í maníu eða, ég er neita að taka undir að vegna þess að ég segi bara komið þeir sem koma að vilja og bara allir sem hafa, og telja sig að hafa eitthvað fram að færa, bara farið fram, skilur við. Og lýðræðið á að vera þannig að það á að vera bara sjálfsagt og það á bara að vera gert ráð fyrir það bara einhvern tímann ertu klukkaður og þú ert hann. Og það getur verið alls konar ástæði fyrir því. Herðu, Andri Snær, ég ætla nú að taka minni eigin áskorun og segja takk fyrir að hafa búið fram. Já, og takk fyrir að koma hingað og gefa okkur innsýn inn í forsetakosningar og forsetaframboð sem er reynsla sem ekki margir hafa. Nei, akkurat, takk fyrir. Herðu, og við ætlum að halda áfram að reyna að skilja samtíman okkar og skiptum yfir í næsta kafla. Húsnæðiskostnaður tekur meira en helming af ráðstöðunartekjum verkafólks í Eflingu. Hvernig er þetta réttlæta það? Efling stéttarfélag. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, herðu, það eru kynningar sem ganga á Stöð 2 og tengdu miðlum heimildamynd sem að verður sýnd 14. janúar ef ég hef tekið rétt eftir. Það er heimildamynd um Sigga Hakkara sem er Sigurður Ingi Þórðarson, þannig hétan allavega í einhvern tíma, í nokkrum hlutum þessi mynd, í fjórum hlutum held ég, og aðal númerið í kynningunni er hann Bjartmar Oddur Þeyr Alexandersson, blaðamaður sem hingaði kominn. Hefurðu séð þessa kynningu? Já, ég fekk mjög mikið að skila bóðum um þetta, ég var hann orðin enskumælandi einstaklingur og hérna var komin í þennan trailer. Já. Þannig að, en ég hef ekki sinnið meira heldur en þennan trailer. Nei, en það er svolítið að það sem að þú ert að tjáði á einhverjum sem að virkar eins og hálfgjörðu blaðamannafundur? Já, þetta var fundur sem var í London þegar ég var að fjalla Assange-málið sem satt að maður tekin fyrir í dóm í London 2021, langar maður að segja. Þannig að þetta er svo langt síðan og var stattur þarna á kynningafundi Assange rétturhöldin og var beðin að tala þarna á þessum fundi.
Ég fara að, þegar ég sá þessa kynningu að þá fór ég svona aðeins að googla og ég sá svolítið umfjöldunum þessa mynd fyrir einhverjum tveimur árum í íslensku miðlum þar sem að meðal annars Kristinn Hrafnsson, ritstjóri Wikileaks, var eiginlega fordæmanna meðan hún var í vinnslu. Ert þú einhver aðila myndinni það? Nei, ég hitti þessa menn og hérna tvisvar og hérna það var svona, við skulum orða þannig að það var ekki alveg svona með alla staðarindur á hreinu svona fannst mér á fundinum og það var bara fór ekkert lengri en það sko og ég vissi eins og ekki að því að þetta var að fara að koma en þeir hafa klárað það Já, þú þekkir til og hefur fjallað söguefnið sem er Siggi Hakkari Já, ég því miður hef skrifað aðeins svo mikið um þann einstakling Akkur segir þau því miður? Þetta er náttúrulega bara andlega þreytandi ég held ég hef aldrei unni í neinu efni sem hefur reynt eins andlega á mig að vera í kringum þetta að kynnast svona manneskju og ég tók náttúrulega ítalið viðtöl við hann í næsti 8 klukkutíma og það bara var erfitt, andlega og hvernig þá fyrir þá sem ekki var lent í því? Já, ég vona bara að flest fólk hafa ekki þurft að sitja í herbyggi með Siggi Hakkari í 8 klukkutíma samflétt ég gat ekki tekið þetta samflétt þurft að splitta þessu upp en það bara að allt sem hann hefur gert og ræða það án þessa dæman fyrir framamann og allan hennan viðbjóð sem hefur gerst í kringumann og það var bara erfitt, virkilega erfitt sko. Og maður les náttúrulega dómana og maður er búin að lesa frásagnir þolenda sigurar og þetta er bara reynlega sett bara viðbjóður sko. Og þú veit að þá tala hann sem kynferðisbrotamann. Já. Og hvernig hann sko líka horfi bara á þetta í vitunum, hvernig hann meðtekur þetta ekki, sko. Hann hafi gert þetta. Nei, hann fattar að hann að fara í fangilsi fyrir það. En hann fattar ekki, sko, hann gerði ekki drangt. Hann var bara að kaupa sér vændi, sko. En það sé sagt í trillunum eða ekki, einhvern veginn að hann hafi keift sér Já, það var eitthvað einmitt minnst á það í þessum kynningu þetta var að byrja manni og finnst það bara að það bara svo allrangt. Því ég rannsakaði alveg málið til hlítar og meðal annars samskipti að hluta til við þessa þolendur og þetta er ekkit bara rauða hverfi í Amsterdam, sko. Það er ekkit eðlilegt við þetta og að teikna þannig upp er bara rangfærsla, sko. Því miður. Heldur að þeir Danir sem eru að búa til þessa mynd hafi haft hann svona með sér í að framleita? Þetta sé að hans saga sem hefur að segja? Ég er bara rétt von ekki. Að því í mínum samtölu við hann sko þá þurfti ég bara að faktchecka raun og nánast hvert einasta orð sem hann segir. Og ef þú getur ekki sko faktchecka það, getur ekki nota það sko. Þetta er svo mikið, þvers og kruss, hægri vinstri, ein lígi byggð á annari sem hreinu síðan þegar maður kemur upp þriðju lígina, sko. Og hérna, þetta er afskaplega erfitt mál að koma þessu öllu til almennings vegna þess að þú getur nota sko afskaplega lítið af því vegna þess að þú verður að geta faktjekkað áður. Já. Og það er rosalega erfitt með Sigga Hakkara, sko. Já. Þú skrifaði grein um hann í heimildina sem er nú til á ensku hérna heimildinni með Gunnari Hrafni Jónssyni og ástæðan var að hann náttúrulega tengist máli Wikileaks. Já, svo sannlega. Hann er aðal vitni alríkisstjórnarinnar í Bandaríkjunum gegn Julian Assange. Og kannski líkilatrið í því að Julian Assange hafi sittið í fangelsi í 10 ár. Að hluta, já það er náttúrulega Það heldur alveg ekki stjórnin í Bandaríkjunum viti að það sé ekki það markana mann og notan bara Ef ég vissi hvernig alveg ekki stjórn ríkisvaldi í Bandaríkjunum myndi hugsa, þá myndi ég örugglega vera ríku maður en ég veit ekki að hverju það fór ekki einhvers konar skoðun á trúveruleika hans sem vitnis og ég meiri þess að í samtölu við mig þá bara segir hann basically að hann hafa aldrei sagt þetta við FBI, það sem kemur fram í ákærinu gegn
Julian. Hvað er það fyrir þá sem ekki er inn í þessu máli? Hvað er það sem er sagt í ákærinu, hann hafi sagt? Sko, það er sagt í ákærinu að til dæmis að Julian Assange hafi brotist inn í raun og veru gagnabanka þá björgunarsveitana til þess að geta fylst með lögreglu bifreiðum. Og þetta er upplýsingar sem að FBI byggir á að fengi frá Sigga og sko Siggi var í björgunarsveitu og var með aðgang hjá björgunarsveitunum að þessu. Þannig að það þurfti ekki að byrja steina, það þurfti bara að nota username sitt og passwordi sitt. Sko. Og þannig að það er til dæmis eitt sem að kemur fram í ákæruliðinu sem að meikar hennu ekkit sens. Og að hann hafi, hvernig ákæruliðin lýsi þessu um það að umsvif Sigga hafi greinlega verið þannig mikil einu viklist, hann nánast verið bara maður nummer tvö. Og en það stemmir heldur ekkit við þau gögn sem eru til staðar. Þannig að þetta er... Það eru ákveðna ákæruliðarninni sem að eru vafasamir, sem að eru byggðir á vitnisburði Sigurðar. Sem að, og hann síðan einmitt segi bara við mig að hann hafi aldrei sagt það beint við FBI í samtölu mínum og þess að kom súgrein, sko. Já, en hvað, hvert var hans hlutverk í Wikileaks? Sko, allavega bara samkvæmt öllu mínum rannsóknum bæði þá sem að hann lét mig fá, hann lét mig fá gríðara mikið af samskiptum sínum sem þessi í raun og veru hann sá um vefsvæði það sem að sjálfbúðarlegar Wikileaks voru á og voru að tala saman og í þau samskipti sem hann átti til dæmis við þessa hakkara sem einmitt í ákærunni er Julian Sand ásakaðar um að hafa verið í samskipti við en það var Siggi sem var í samskipti við á. Þá er hann að upphefja sig svolítið svona eins og hann sé númer tvö bara og sé raunum við bara í raunum við aðstofa fórstjóri þessa apparats og það sést alveg á að hann er að láta einhver hakkar að fara í gegnum einhver sko próf, hann er að testa og byggja þeim að brjótast inn á vefsvæði Reykjavíkuborgar og reyna að ná í einhver gögn sem voru síðan bara einhver PDF-skjöl sem voru hvort sem er inn á vefsvæði sko Reykjavíkuborgar Og alls konar samskipti sem að bara sýndu fram á að það var nú ekki mikið skipula, það var ekkit að koma neitt eitthvað stað frá og við erum að fá akkurat þessar upplýsingar, það var ekki bara svo random, sko. Þannig að og segðust það var ráðist inn á, ef ég mann þetta rétt, inn á lokað heimasíðisvæði landsvirkuna, landsnets, ég minna að vera landsnet, þetta er rosa langt síðan, og lokað þeirri síðu og síðan eitthvað hjá forsvarsráðuneytinu sem ég mitt hafði samband við ráðuneytið hvort eitthvað tíma versvæði hafa farið niður og þeir kunnst ekkert við það. Þannig að þetta er svona mjög langt og sko, hvernig við orðað skrítin saga hvernig hann allt í einu varð þessi karakter að hann átti að vera svona hátt settur í Wikileaks. Ég bara finn ekki þau í samtölu við fólk sem var starfin að Wikileaks og fleiri. Ég sá bara sé enga tengingu hversu hátt hann átti víst að hafa verið. Þannig að samt trúir Bandaríkjastjórnin eða FBI? Já, ég meina er það vegna þess að þeir eru bara að leita ykkur til þess að ná Wikileaks og Assange niður? Ég meina ef þú ert saksóknari eða þú ert rannsakandi þá náttúrulega ef þú farið vinnu, starfa við það að reyna að ná einhverjum einstaklingi í þeirri sagt að gera, þá notar hann áttúrulega öll bröðum sem... Þetta sé reyndar öfugt, sko, þetta sé að saksóknarinn sé sagt hann að rannsaka málið bæði það sem getur leitt til sektar og síknu. Já, þessu tilfelli er það alveg augljóst ekki, að því það eru alveg svona smáadrið sem að maður bara svona eins og þetta með björgunsveitarnar, bara, fúst, hvar var það eins og með, sem er sett í líkinni ákjörn að hafa hlera símtölu íslenskar þingmanna? Hvernig? Hvar eru þessar upptökur og annað? Og þetta er svo rosalega götótt, þessi liður í ákjörnni sem tengist vitnisburði hans. Að það væri erfitt fyrir bara hvaða saksóknir sem er að fara með máli fyrir dóm og sanna í raun og vera allt þetta sem að Siggi heldur fram. En er hann hakkari? Siggi? Ekki samkvæmt þeim samskipti sem ég komst í að því í einu skeiti til FBI þá er hann að byggja aðstoð við að ná mynd úr farsíma og ég allavega held að þeir sem væri með mikla tölvukunnáttu gætu allavega redda sér sjálfur í þeim málum og það er ekkit sem bendi til þess að hann sjálfur hafi verið að hakka. Hann var að nota hérna hakkara með því að vera inn á þessu sjálfbúðlega spjalli var hann að
fá hakkara til þess að gera einhver ákveðna hluti fyrir sig en meir þess að bað einn hakkaran um að hjálpa sig með heimasíðu gerð þannig að sko það eru svona við skulum segja vísbendingar um að hæfni hans þegar kom að tölvukunnáttu stórlega metin var já afar takmörkuð en hann notaði það til dæmis að gegn þolendum sínum hann hótaði þeim með að hann gæti í einum samskiptum segir hann við einn einstakling að hann gæti úrskurðan látin hann væri það öflugur þannig að það myndi bara lífið hans myndi hverfa engi bankareikningar, engi kennitala, hann getur bara hakkað og sem er alltaf bara bull og vitleysa og raun og veru er svona þessi taktur hjá hann svolítið að hóta í þessu. Hann notaði hótanir og kúun til þess að alveg tæla tíma, til já. Sín já. Hvað, unga drengi? Já, og fjármunni og lofum gull og græna skóa að koma þeim í vélauna að vinnu hjá fyrirtækjum sem hann laugan ætti og ætti fyrirtækjum allan heim og væri með þetta fyrirtæki og hitt fyrirtæki sem var sem bara þvæla sko. Og hann var dæmdur fyrir hvað? Já, hann var dæmdur fyrir kynferðisbrot og Kakvart, hversu mörgum? Þeir voru held ég 7 ég er ekki alveg, það málið þetta með það já, þeir voru alltaf 15 sem að kærðu en ég held að það hef verið 7 ég bara tek með miklum fyrirvæðun leiðrýtingu, ég manna bara ekki nákvæmlega kannski sjáum þetta í myndinni ef að hún er raunsan já, og hérna en þar játar hann raunum verið brotið og gerir samning við saksóknarna um fangelsistíma og slapp bara mjög fljótlega út sko. Þetta var ekki mjög strangur dómur sem að hann fekk og svona meða við alvarleika brotana En hann hefur eftir þetta verið í fréttum frekar í svona svikastarfsemi? Já, náttúrulega sko fyrsta fréttum mínu var náttúrulega um hann að á stundinni á sínu tíma var náttúrulega um þessa fjársvika sko bara, ég hefði nokkra kílómetra löng slóð fjársvika hjá honum þar sem hann notaði fyrirtæki sem voru á leiðin í þrót og nýtti all kredit sem það átti út allan bæ. Og náttúrulega tók út vörur fyrir 100.000 í hvert tilfelli fyrir sig og náttúrulega aldrei að borga tilbaka sko. Hann vissi nákvæmlega hvað var að gera og sama þegar hann var framkvæmdastjóri hjá held að heita fyrirtækið FBO sem að sérum að þjónusta einkaflugulegur bara ekki ykkur hlutli og það var risa svo fyrirtæki átti að vera með eigi hluta fyrir upp á 20 miljóna og en hann var Já, svona eins og við köllum hann útfara stjóri fyrir það fyrirtæki og þannig að hann veit alveg hvað hann er að gera sko. Hann kann á kerfið og náttúrulega eins og hann sagði mér þess að bara, þú veist, kerfið er of auðvelt til þess að misnota ekki sko. Þú veist og það hefur leitt að hann er ennþá að þessu sko. Og hefur núna er þetta búið að vera hjá rannsókn hjá lögreglu síðan við birtum og það eru þrótabústjórar og fyrirtæki sem eru búna að kæra en það virðist ekki vera að ákærusviðið sé búna að leggja fram ákæru sko, í mann Það er að vera útfara stjóri er það ef að ég á fyrirtæki og það er á leiðin í þrót þá fæ ég þig fyrir þóknun til þess að skrá þig sem framkvæmdastjóra og eiganda eða eitthvað slíkt og þú reynir að halda þig lífinu og lengi til þess að ég sé laus það sé ekki að kæra mig fyrir neitt sem þarna er og svo nýtir hann tækifæri til þess að misnota landströst sem eftir að landströst þess að fyrirtækis akkurat, á leiðinni. Akkurat. Nýtandi það mun aldrei borga og þetta sé bara leiðinni þrótt. Algjörlega og það sést bara á slóðinni þú veist, hvað hann er að taka út, sko, hann er að stela kjúklingi og hann er að stela panta pítsur og hann er að fara á Kentucky og alls konar, hérna, raftækjum og þess að það, bensín er mikið og þetta er bara slóð í rauninu og hann lifði bílaleigur og hann lifði mjög hátt, sko, alveg og náði náttúrulega að selja svo þessa vöru sem hann tók út og fá þá peninga líka en svo lifði hann bara hátt, hann vildi alltaf fá flotta bíla, það var svona eitt sem hann valdi sérstaklega og ef hann var að sem sagt raunum vera að ræna bílalegu að þá let hann hinna strákana í kringu sig fá svona minni bíla en hann var að vera kóngurinn. Strákana í kringu sig er sérst einhver hópur sem er til í að vinna með honum og taka þátt í þessu? Já, það voru hópur einstaklinga meðal annars ákveðin prestur sem rakið trúfélag á Íslandi herra Sommer og hérna
og hann til dæmis Sigurður var útfararstjóri fyrir eitt af ferðarþjónustu fyrirtækjum hans eða ég held að það bara var eitt ferðarþjónustu fyrirtæki sem hann átti en hann var útfararstjóri fyrir það og þeir tóku þátt í þessu og svo var hann með fleiri einstaklingi í kringu sem hann sendi út í bæ til að sækja vörunar sem hann náði að svindla sig inn með að búa til setja í kredit eitthvað fyrirtæki sem var á leiðin í þrot en fyrirtækin kannski voru ekki alveg að passa sig. Hvar er hann í dag? Ekki hugmynd. Hann er náttúrulega laus, það er alltaf en ég bara veit ekkert hvar hann er laus. Sko. En hann poppar alltaf upp svolítið í tengslum við Wikileaks-málið. Já, náttúrulega sem stjörnum vitni FBI í þessu máli þá að sjálfsögðu kemur þetta því þetta er náttúrulega, þetta er kannski ekki aðalatri í ákæraliðinum en þetta tengir ákæraliðin saman, þetta er svona ákveði lím að ef þeir geta sanna það að Julian Assange er ekki blaðamaður heldur er hann hakkari og glæpamaður þar að leiðandi að þá hefur telur stjórnin sig hafa betra mál gegnum Það er fyrst og fremst Siggi hakkari sem er hafa Það er fyrst og fremst það vitni sem að þeir telja sig hafa til þess að sína fram á hans akkurat og það er eiginlega svona límið þannig að þetta er ákæraliðinni sjálfir sem hann er fyrir þá þetta hakk þeir eru nú ekkit eitthvað sérstaklega þungir, jú, geta verið alltaf 5 ára fangilsi, en það er aðalega síðan hitt með þessi njósnalög frá tíma fyrir heimstyraldanar í Bandaríkjunum sem að er verið að reyna komnum í fangilsi fyrir og það er svona kannski það sem ég sá í þessu var einmitt þetta lím er bara ekkit sérstaklega gott, sko. Þannig að Svíkja ekkari. Já, þetta er bara ekki sérstaklega. Þú ert ekki nota það sem lím í ákjöri? Nei, ég held ég noti bara gæða þýska uhulími í staðinn, sko. Ef ég væri að flytja mál á svona alvarleika sjálfur. Það hefur nú verið, því hefur haldið fram að hann sé svona sakopat. Já, það, hann er sem kann dómsgögnum, er hann það sem er kallað borderline. Hann er, og það er samkvæmt bara læknismati, sem að liggur í gögnum fyrir dómi og hann var á sogni tímabundið og það er alveg augljóst að það er eitthvað að en hversu mikið hef ég ekki hugmynd ég hefast að nokkur kannski geti komast að nema læknarnar hans Já, það er tölvöld fjallað um svona fólk og því að þú varst að lýsa því upp að því hérna, að vera bara í samskiptu við hann að það er reynt svo mikið á það þá er líklega að vísa til þess að vera í samskiptu við svona mann þar sem að er eiginlega engin sannleikur ekki staði við neitt eitt getur verið satt einu augnablikin og lýi næsta og... Já, og líka bara hvernig að lýsa hlutunum Hvernig getur lýst í þá? Veist, þegar hann er að tala þessi vændiskaup þessi kynferðisbrotir og þetta er svo kalt þetta er svona eins og að sé að vera að skrifa sko fréttatilkynningu frá stórfyrirtæki það er engin samúðarna það er ekkert af sem sagt vottur af því að hann sé óskæfti fyrirgefningu eða neitt en svo kemur hann sem sagt, allt í henni svo breytist það og þá fer hann í raun og veru fattar hann sko, ég þarf að vera mannlegum þannig ég þarf að eiginlega sína þetta og þá stekkur hann sko og þá er maður bara að býta hvar ertu, hvar er ég með þig og ég meina Er ég að tala við mannesku eða eitthvað sem er að feika mannesku? Akkurát, bara þú veist, er ég að tala við róbót og ég meina ég fór til Úkraínu byrjun stríðsins ég er búin að vera á litlu landamæreyjunum í Grikklandi Lesbosa í flóttamannabúðum og en þú veist ég var ekki eins andlega búin og eftir þessa frétt sko að hafa setið svona lengi með honum og ég fórum með hann til Berlínar í upptöku fyrir aðra heimildamynd og ég kom bara heim alveg búin sko þannig að og ég þurfti að vera þar sem á hliðalínu þegar hann var í viðtali bara ég þurfti að vera á hliðalínu bara heyrðu Sigurður þetta er ekki rétt, þú veist það þetta er sannleikur þannig að maður var svona eiginlega eins og einhvers konar mannlegu legamælir á kantinum og það er úr raunum við svolítið þannig samskiptið við hann, hann reynir alltaf að ljúga þess og kemur upp að það svo, já ok komst upp með það, en svo veist ekki hvað er næst og það er ekki þar með þess að þann bakki og farið þá inn í sannleikan, heldur getur það bara að pikka upp næstu lífi
þannig lagað. En svo allt í henni getur að henda einhverjum sannleiki í þig, bara því að hann einhver megin finnst það að það veri í lagi, að það megi koma upp. Hann velur svona einhver megin bara að, eins og segja, allt þegar maður er búin að segja, bara svona mín skoðun á því hvernig ég er að reyna að skilja hann sem manneskju. En bara... En það er ekki alveg rétt mál og það er ástæð sem við verum að tala um þetta. Já. Hann hefur náttúrulega hérna, nýðst á ungu drengjum. En Já. Hann er náttúrulega líka líkilvitni í einu hryllilegt að máli gegn blaðamönnum bara í sögunni. Já, ég meina, ég bara myndi ekki vilja vera í þessum aðstæðum. Ég held að bara engin manneski myndi vera, vilja vera í þessum aðstæðum og þetta er náttúrulega bara búið að eyðileggja hann líka. Assange, þetta mál og en þetta verður bara eitthvað megin líka fá að ljúka held ég bara annarkvort ætlið að fara með manni fyrir dóm eða ekki það er ekki hægt að vera með eitthvað svona millibis ástand, þetta verður þetta. Mjög fljótt að verða ekki bara bara rétt þetta snýst ekki lengur greinlega að dæman, það snýst bara það að reyna að geyma hann eins lengi við geta ja, þetta er svona svipað og að sitja Andropoffinn á geðveikrahæli eitthvað slíkt. Þetta eru bara aðferði sem að alræðis stjórnir nota. Það er margar alíkisóttan sem hafa nota svipu, já, en mér finnst mjög skrítið. Þetta er að gerast bara inn í hjarta Evrópu. Já, mér finnst bara mjög skrítið að það sé einmitt að gerast. Að það sé ekki á einhvern tímapunkti, nú er ekki bara komið gott. Burt sé frá að Assange getur verið með sína galla. Assange getur hafa, þú veist, gert eitthvað af sér sem hann átti ekki að gera. Burt sé bara frá öllu því. En meðan við þennan ákjörulið það sem að er verið að geyma hann fyrir, það tel ég mjög vafasamt að það standi sko. Þannig að, og bara fyrir alla blaðamenn í heiminum, þá er þetta mjög mikið vatn mál. En nú játaði hann í viðtalið við ykkur að hafa logið. Já. Og að hluti af ákjörinu verið byggð á lígi. Já. Hefur það haft ykkur áruf? Ekkert. Það skiptir ekki máli? Nei. Sannleikur er sér ekki máli í þessu? Nei, ekki samkvæmt allavega, það hefur ekki verið breytt neinu í ákæruskjölunum. Ég veit ekki hvort að Alíkis stjórnvöld í Bandaríkjunum hafa gripið til einhverja aðgerða, bara bakuð tjöldin, ekki hugmynd, en allavega ekkit með við það sem að hefur verið tekið fyrir dóm nú þegar að afstæðan hafa eitthvað breyst. Mm. Það er allavega ekkit sýnilegt, sko. Þannig að, en ég veit ekki, mögulega bak við tjöldin, mögulega ekki, það verður bara komið ljós í raun og veru. Mm. Þegar Sigurur, ef að þess verður að hann, að Sands verði framseldur til Bandaríkjanna, að þá mun Sigurur þurfa að fara í vitnastúku þar og vera vitni og bera vitni þar. Mm. Þannig að þá kemur það bara allt í ljós í raun og veru. Ef það verður... slík málaferli. Ef svo er, það er bara... Kristín Hrafnsson var hérna í vitaliðinni í gær og hann var í láð því að hugsaðlega er því Julian sleppt á þessu ári. Hann ætti örglega að vita það betur að bestur allra manna ef svo er. Þetta væri þannig mál að það væri eiginlega ekki hægt að framselja til Bandaríkjanna á kosninga ári. Biden og félagur myndu ekki vilja fá hann. Það myndu ekki þola það. Ég bara... Hann hafði vonuð það að hugsaðlega er það bara sleppt. Það gæti endað. Það. Já, ég bara vildi að ég hafi það innsæi í bandarísk stjórnmál að ég gæti í raun og veru vita nákvæmlega hvernig það myndi virka en ég meina auðvitað varandi þetta atriði að segja vera að setja í fangelsi fyrir að byrta upplýsingar auðvitað voni ég það bara það hverfi sko. Það er náttúrulega bara að þá enginn að fara í fangelsi að byrta svona mikilvægar upplýsingar fyrir almenning og en það var þetta rísa mál sem að náttúrulega bara skipti sköpum þegar kom að skrifa söguna rétta líka. Mm. Bara hvernig stríðið í Afganistan og Írak fór í raunveruleikanum en ekki svo mynd sem að stjórnvöldu teikna mynd af því. Mm. Sem eitthvað skona rómatískt líðræðis bjargvættis stríð. Mm. Þannig að ég meina þetta er bara framtíðin fyrir mjög mikið af fólki sem að vil koma réttum upplýsingu fram og vil birta þær er rosalega í húfi. Og ég held að þetta hafi hrætt mjög marga að koma fram og stíga fram í fjölmiða með upplýsingar sem að almenningur á rétt á að hama vegna þess að Bandaríkjastjórn getur alltaf sagt að bara hvað ég sjá hvað erum að gera þennan. Og pikkaðu mennins og hérna, Sigga Hakara til þess að smíða ákjær út úr. Eða hvert sem er. Það er nóg af slíku fólki sem að vill ljúga. Því miður. Stundarfrægð. Því miður. Herðu, við höfum ekki sé myndina. Nei. En við höfum... Hvorur held ég sérstaklega að trúa að þetta sé góð mynd? Ég allavega bara leifa þeim allavega að gera það sem þið telja og það er ekkit að því að þeir geri
bara sjálfur heimildamynd en náttúrulega myndin sjálf mun þá bara dæma þá hvernig hún kemur út, kannski kemur hún rosalega vel út, kannski kemur hún ítl út en svona við skulum orða það þannig að ég hef ekki mikla trú á því að þetta komi vel út með að við svona mín samskipti við þá þegar þeir voru að byggja mig að ræða við sig og þeir voru að spyrja mig spurningar sem að þeir ættu kannski hafa getað vitað. Þannig að það er líkur á því að myndin sé til þess að myndin kannski drægi upp mynd af Wikileaks sem ekki stendst. Ég bara rétt vona ekki, ég vona þetta séu fagmenn, ég vona þeir hafi bara ekki trúa öllu sem Siggi sagði eða vini Sigga eða einhverjir aðrir. Ég bara, þú veist, ég gef þeim það að þetta séu menn sem að kannski hafa það lært eitthvað og gera rétt að hlutin. Það er rétt vona ég. Herðu Bjartmann, kannski kemurðu bara hérna þegar við erum búin að sjá myndina? Ekki spurningi, ekki spurningi. Þetta er náttúrulega bæði, þetta er ótrúlega mikilvægt mál. Já. Þessi að maðurinn hafi setið í fangelsi 10 ár. Já. Með að hann spikt á ótrúlegri steypu frá manni sem er líklega ótrúverðasti maður sem Ísland hefur alið. Já, ég gæti okkur fundið nokkra, en ekki marga. Þeir eru, sem eru í sama klassa. Já, það eru örfáir. Klassunulega ekki margir. Já, en við viljum ekki helst að þetta sé vonastjarni Íslands þegar kemur í Íslands kynningum. Ég enda þetta sé ekki hjálpa túrisma. Nei, Bjartmann, kæra þakki fyrir það. Og við höldum áfram hérna við Rauðaborðið að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Hvernig getum við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, við ætlum að tala umhverfismálin núna og kannski hafa aðeins öðru sér fókus heldur en vannarlega. Við höfum oft verið að skoða svona áhrif umhverfisbreytinga og veðurfar og lífsskilyrði á jörðinni sem er alltaf fyrir okkur svona kannski heilsu jarðar en nú ætlum við að setja fókusin á heilsuna okkar sjálfra. Hvaða áhrif umhverfisbreytingarnar hafa á heilsuna okkar og lífsskilyrði, hvernig okkur líður. Hjalti Már Björnsson, læknir. Bráðalæknir eða hvað? Þú ert alltaf á bráðadeildinni eða ekki? Jú, ég er bráðalæknir en hér er ég í dag komin sem formaður félags lækna gegn umhverfis VÁ sem að er samtök sem við stofnuðum fyrir ári síðan og hafa svolítið sett sér það markmið að reyna að auka umræðuna og opna auga almennings fyrir því hvað umhverfis VÁ er að hafa skelfileg áhrif á heilsuna okkar í dag. Og ef við hérna byrjum á því bara, ef við byrjum á því hver staðan er núna, sem ekki að spá fyrir hvert þetta getur leitt, hvað aflega þetta getur haft, hvaða áhrif hefur svona umhverfisbreytingarnar og kannski iðnbyltingin áhrif á okkar heilsu í dag? Hrjáust við út af mengun í Reykjavík? Já, mengun fer oft á ári mjög langt yfir heilsuverndamörk á höfuðborgarsvæðinu og sömuleiðis á Akureyri og það er alveg ljóst að þetta veldur fólki heilsutjóni og við höfum lengi bent á að eitt sterkasti réttur fólks hlýtur náttúrulega að vera að fá andað sér hreinu lofti og sá réttur hlýtur alltaf að vera sterkari en réttur einhvers annars til þess að keyra og menga þannig að það er alveg ljóst að við verðum að setja einhverjar takmarkanir á þá mengun sem að fólki leifist að valda með óhóflegum akstri. Mm. Hvernig eru afleiðingarnar? Er þetta, dregur þetta lítið niður hérna heilsu margra eða grefur þetta hratt undan heilsu þeirra sem eru viðkvæmir eða hver er váin? Sko, samgöngumálin eru í raun og veru einhver þau flóknustu sem við erum að fást við í samfélaginu, þau snerta svo óbóðslega margt. Á Íslandi hefur síðustu áratugina verið alveg óbóðsleg áhersla á einkabílinn sem samgöngutæki og úti í dreifðari byggðum og landsbyðin er þetta sjálfsögðu eina vitið að nota bílinn til að komast en innan borga og bæja er bílinn bara alveg hörmulegt tæki. Og hann hefur mjög margþætt áhrif. Í fyrsta lagi þá náttúrulega veldur það að maður situr í bíl hreyfingaleysi og við vitum það núna að bara svo litla hreyfing sem maður fær úr 10 mínútna göngutúr eða hjólatúr hefur alveg ofboðslega mikil áhrif á heilsuna. Mm.
Þannig að það er alveg ljóst að með minkandi hreyfingu og eignum akstri að þá veldur bíllinn heilsutjóni á þjóðinni. Svo bætist við þetta að sem við erum átt okkur alltaf meira og meira á að sem er náttúrulega mengurinn frá bílunum og þarna erum við að tala um sko útblásturinn sem að kannski fyrsta lagi hefur nú minkað mjög mikið sem betur fer af skaðlegum útblæstri frá púströrinn á bílunum en kolefnisporið er ennþá mjög mikið og kolefnispor frá bílunum er virkilega að valda hlýnun jarðar og heilsutjóni þar með. En síðan það sem að fólk gleymir oft er að einna skaðlegustu áhrifin af bílaumferð í borgum er örplast og dekkjamengunin. Því að mengunin í dag frá sko nýjum bílum sem eru með góðar bensínvélar að það er mun meiri mengun frá dekkjunum og malbeikinu sem að spænist upp, sérstaklega fólk er á þungum bílum á nagladekkjum. Þetta á þá líklega við rafmagnsbíla líka? Ég raun verið meira rafmagnsbíla vegna þess að þó það sé ekki útblástur frá púströrinu hjá þeim, þá eru þessir bílar þingri vegna þess að þeir eru með þunga rafgeyma og þá valda þeir meiri sliti á dekkjum og malbyggi. Þannig að svifryksmengun frá rafmagnsbílum er meiri heldur en hún er frá sambærilegum bensínbíl. Þannig að við höfum ekki losnað við loftslags, eða svona mengunina í Reykjavík með því að fara yfir rafmagnsbíla. Við höfum bara að spara innkaup og olíu og minka kolefnissporið. Sko, rafmagnsbílar eru að sjálfsögðu framför en það er minka kolefnissporið en það er ofmetið hversu mikið það er. Því að rafmagnsbíll hefur meiri kolefnisspor í framleiðslu og það er áætlað að kolefnisspor rafmagnsbíl sé svona 50-70% af kolefnisspori bensínbíls. Þannig að það er betra að vera á rafmagnsbíl hvað varða kolefnissporið en það er verra hvað varða svifryksmengunina. En hvað áhrif hefur hún á okkur, svifryksmengun? Hún hefur flókin áhrif á okkur. Þetta er verið svolítið snúið vegna þess að þetta er alveg óbóðslega litlar agnir. Við erum að tala um kannski agn sem er brotur millimeter að stærð. Og það hefur verið mjög mikið rannsaka síðustu áratugina hvað áhrif þetta hefur á heilsu og það þurftir svolítið flóknar faraldsfræðilega rannsóknir til þess að finna þetta. Alveg eins og miðbygg síðustu aldar þá tók það nokkra áratugi fyrir að læknast jættina að tengja almennilega sama reykingar og lungnakrabbamein. En svo er það engin vafi í dag að reykingar valda lungnakrabbamein og lungnaþembu. Og eftir rannsóknir síðustu sérstaklega 10-15 ára þá er orðið alveg ljóst að svifryksmengun með í þeim gildum sem hún er til staðar hér á höfuðborgarsvæðinu og Akureyri veldur heilablóðföllum, hjartaáföllum og mögulega fleiri skaðlegum áhrifum. Þetta er vitað. Þetta er engin spurning, þetta er staðreynd. Eina sem er eftir að ræða er nákvæmlega hversu mikil þessi áhrif eru og það er svolítið snúið að reikna þetta faraldsfræðilega en þetta er alveg ljóst með að við þau gildi sem við sjáum hér í loftmengun að íbúar höfuðborgarsvæðisins og Akureyrar verða fyrir heilsutjóni af völdum svifryksmengunar bílaumferðar. Nagladekkin eru mikið rétt þau. Nú erum við á svona tíð þar sem að fólki upplifir sig öruggar á nagladekkjum, það er hálka. Já, þetta komið aftur að sko fyrir fólk sem að þarf að fara fjallvegi reglulega og býr út á landi að þar eru nagladekk mikilvæg öryggisatriði. En þau eru bara beinlínis heilsu spillandi hér í borginni og ég keiri ekki á nagladekkjum það litla sem ég keiri. Ekki heldur, ég bara sé ekki ástæðan fyrir, það er kannski 2-3 dagar ári sem maður getur réttlætt þetta en það er réttlættir ekki að keira þetta og nagladekkjum ekki maður halda árið sko. Nei, það held ég ekki, þegar maður tekur heildarmyndina að þá er skaðsemin margfalt meiri heldur en einhver mögulegur ávæningur af nagladekkjum í þéttbíli. En nagladekkin sjálf, þú ert að tala með menguna dekkjunum, eru þau veiga mikil þáttur? Magnaðu upp þessa mengun? Þau auka verulega þessa mengun, já, þau spæna upp malbygginu mun hraðar, þannig að það verið mun meiri svifryksmengun af umferð þegar fólk er á nagladekkjum. Þannig að rannsóknir umferðar, sérfræðingar eru alveg skýrar með það að við þetta mikilvægsta sem við getum gert til að draga úr svifryksmengun í borgun er að losna við nagladekkin og við sjáum eins og í Noregi að þar eru skattur eða reynlega banna á að þessi dekk séu í notkun inn í borgunum. Þú talar um plastagnir, það er af dekkjónum, það er ekki af malbygginu. Það er eiginlega bæði, þetta eru skild efni í malbygginu og dekkjónum
og þetta, þessi tjöru agnir berast upp í loftinu, þetta er mjög fíngert ryk sem að ekki bara sko, veldur ertingu í nefinu, heldur þetta berst inn í lungnablöðrunar, inn í blóðrásina og kemst inn í frumi líkamans og við því miður erum bara að fást við núna gríðarlega stóra tilraun á mannkyninu að sjá hversu mikil skaðlega áhrifin verða á okkur og börnunum okkar. En þarna er verið að eitra fyrir fólki og við verðum að láta heilsuna vera í forgangi og reyna að draga úr þessari mengun með öllum ráðum. Það er hérna, maður er svona hægilega alveg upp fyrir það að það var hérna óhugsandi að vera mengun í Reykjavík. Það myndi bara allt fjúka burt. Akkur gekk það ekki eftir? Akkur... Já, þetta er svona... Eru bílarnir orðin svona miklu fleiri eða... Já, já, bílarnir eru náttúrulega miklu fleiri, sko. Bæði eru þeir margfalt fleiri og það er miklu meira ekið heldur en var. Og svo er umferðin mjög illa skipulegð á höfuborgarsvæðinu, þannig að það má segja að það er allir óanæðir. Þannig að þeir sem að eru á bílum sitja fastir í umferðalestu mjög mikið. Það hefur verið sagt að í sambærilegum borgum á Norðurlöndunum að þar... Er því annarkvort sett kilometragjöld eða gjöld á, veggjöld á bíla sem að keyra inn í miðborgina, það er því bættar almenningssamgöngur, það er gripið til ráðstafana þannig að samgönguna myndu ganga eðlilega fyrir sig. Já. Hér má segja á höfuborgarsvæðinu er að notendur almenningssamgangna eru ekki sátt við þjónustuna í strætó sem mætti sannlega vera betri og bíleigendunir eru heldur ekki sáttir því að þeir komast ekki áfram. Já. Og það er einhvern veginn vantar bara aðgerði til þess að liðka fyrir umferðinni. Þetta er svona í mörgum kerfum á Íslandi, það eru leigjendur ekki sáttir og kaupendur ekki sáttir. Það er eins og að sé allir hafi einhvern veginn neitunavald, þannig það er ekki gripið til neitunar aðgerða. En ef við förum mengunin, svona bara eins og var talað hérna áður með fólk voru að tala loftslagsvá, hún er raunveruleg hér á höfuborgarsvæðinu og mögulega á Akureyri. Og ætti að bregðast við með einhverjum takmarkunum og umferð. Já. Og uppbyggingu almannasamgönga. Það held ég að sé bara ekki nokkur einasta spurning. Það er áhrif á lungun, það getur áhrif á heilablóðfall og annars slíkt. Og það dregur niður, það er meiri áhætta í lífi allra. En veikir þetta sko lífsskilirði þeirra sem eru veikir fyrir einhvern veginn? Er erfiðara fyrir þann sem er með astma? Ég er bara velta fyrir mér sko ef hérna, allir hafa eikst áættu allra við að lenda í einhverjum stórum áföllum, dregur kannski alla niður svona 3%, er þá einhver hópur sem er kannski að lifa bara við 25% skerðingu, ég veit ekki hvað það er notið svona prósentur. Læknar. Það er erfitt að mæla þetta nákvæmlega, en það hefur mælst aukning í sölutölum á astmalyfjum á dögum þar sem það er mikil loftmengun í Reykjavík. Já. En hérna enn og aftur, við erum lítið land, við getum ekki endurtekið allar rannsóknir sem hafa verið gerðar úti, en í stóru löndunum hafa verið gerðar rannsóknir sem að staðfesta alveg þessi áhrif af þeim gildum og loftmengu sem við sjáum á heilsuna. Þannig að getum fólk sameinast að berjast fyrir sko að minnka mengunina, hvaða skoðanir sem fólk hefur sko loftslagsmálum almennt, ekki? Jú, ég held að það sé engin spurning að við þurfum að draga úr akstri og sérstaklega gera þeim kleift að nota aðra samgöngumáta en bíli sem það vilja. Eins og borgin hér hefur verið skipulega þá er eiginlega ómögulegt fyrir stóra hópa annað en að keyra á bíl og það fylgir náttúrulega gríðarlegu kostnaður og þegar maður bætir við sko, umhverfi skaðin og heilsutjónið að þá blasir við að það besta sem við getum gert fyrir náttúruna og heilsu þjóðurinnar er að bara auka aðra samgöngum áta heldur en allir kerum og bílum. Þá þarf að breyta skipulagi borgarinnar þar sem að mikið að þjónustun er komið eitthvað starf út í innhverfinn og við þum séð þetta í vesturbænum til dæmis þar sem að sko stórmarkaðin er allir út á Granda og það er enda lifir ein vestur hérna inn í Melabúðin en meir og minna all þjónusta er farin úr gamla vesturbænum og Melunum og Höfunum. Já, það þarf að endur skipuleggja borgina og það hefur nú verið unnið öllulega að því síðustu árin og áratugina að reyna að vinda ofan af þessari amerísku útborga dreifðu stefnu, en það tekur tíma. Já. En Grandi sem ég nefni, þetta er eiginlega, hvað er þetta, 25 ára gamalt fyrirbrið, það er stórmarkaðan þessu þar, með valla það heldig. Já, það hefur verið og ég held að þetta sé líka vanmetið með samgöngumálin, sko, hvað þetta hefur mikil félagslega áhrif, að maður sér þetta eins og í Ameríku, þar sem ég bjó í Bandaríkjunum mörg ár, hvernig að þetta slítur í sundur samfélögin þegar allir ferðast á bílum og keyra út í útkverfin í þessar stóru verslanir,
frekar en að maður hitti nágrannan sinn í hverfisverslunni. Mm. Þetta er verulegar áhrif á félagslega svona samskipti þjóðarinnar. Mm. Og það er þá, hérna, því vorum að tala mengunina, en þá kemur hreyfingaleysið. Hvaða afleiðing hefur hreyfingaleysið á heilsuna og hversu stórt vægi er bíllinn í hreyfingaleysinu? Það eru engar tölur til sem að segja nákvæmlega hversu mikið það er, en ég held að sé samt stórt. Ég held að sé alveg ljóst og ef við horfum á ástæður þess að fólk missi heilsuna og fara á örorku, að þá eru það þunglindi og stoðkerfisverkir sem eru lang stærstu ástæðuna þess. Og þar vitum við að öll hreyfing dregur mjög úr bæði þunglindi og andlegum kvillum sem og stoðkerfisvandamálum. Þannig að eitt af mikilvægasta sem við getum gert er að bara byggja hreyfingu inn í daglega rútínu hjá okkur. Mm. Og þess vegna held ég að það væri gríðarlega mikilvægt að enn og aftur bara efla virka samgöngumáta, alveg sama hvað þið er. Og ég held að það finni það all sem að hafa prófað að stíga út úr bílnum og fara hjóla aðeins í vinnuna einstaka sinnum og hreyfa sig hvað þetta hefur jákvæð áhrif á allt. Mm. Sá sem er kannski með stóðkerfisvanda, hann á erfiðara með að hreyfa sig. Já, já, það er alveg til en þannig að það er stundum bara erfitt að sjá hvað er ekkið og hvað er hænan í því. Já. En við þurfum all hreyfingu, við þurfum all félagskap og bíllinn vinnur gegn hvoru tvekja því miður. Stoðkerfisvandi, hvað er það svona fyrir þá sem ekki þekkja? Já, það eru vöðabólgur, bakverkir eru einna efst á blaði þar og þetta er hluti sem að við vitum að reglubundin hreyfing skiptir einna mestu máli. Mm. Við vitum það alls sem að eigum hunda, hversu mikilvægt er fyrir geðheilsu hundsins að fara út úr hreyfan, að það gildir alveg sama með mannfólkið. Ef við fáum ekki reglulega hreyfingu á hverjum degi, þá líður okkur aldrei vel. Mm. Og það er ekkit alls sem að hafa tíma til þess að mæta í ræktina og sinna slíku, en þess vegna er þetta svo dýrmætt að byggja þetta bara inn í daglega rútínu. Mm. Og bara 5 mínútur að ganga út á strætóstoppustöðuna og hitta svo nágrannan í strætó og spjalla við hann, það gerir gríðarlega mikið frekar heldur en að setja bara hver í sínum einkabíl. Mm. Þetta með félagslega hérna þáttir sem út búin að koma að. Það er eiginlega, en félagskapurinn er þú að hitta sko samferða fólk þitt í strætó og þeir sem er í strætó það er náttúrulega ekki mikil samskipti þar. Maður heilsa strætóbílstjóranum og sest hjá ykkurum ef maður þekkir hann. En að öru leiti er þetta svona, ég veit ekki hvað er þetta að kalla, svona, þetta er svona samskipti við ókunna sem er bara svipað og er út í bakarí eða eitthvað slags. Skiptir þessi ör samskipti þín við hérna, þá sem að þú ert í bara einstakverkuð samskipti við og næstu aktar að vera, skipta þau máli fyrir heilsu og geðelsu? Já, all mannleg samskipti er okkur dýrmætt og ég held að það skipti allt máli en svo má ekki gleyma því hvað við erum í lítið land þannig að maður getur eiginlega hvergi farið á þess að rekast á einhvern gamlan kunningja og hitta á spjalla við hann. Þannig að... Ég veit eitt það sem gerir það ekki, það er að ferðu bílnum þínum, þá hittur engan. Þá hittur engan og svo líka sko ofur áhersla á bílinn sem samgöngum áta, þar hefur búið byggja líka hraðbrautir og gríðaleg umferðamannverki sem að slíta íbúðakverfin og fólki í sundur. Mm. Og hefur alveg óbóðslega skaðlega áhrif á líkama og sál hjá borgarbúum. Mm. Herðu, við erum búin að horfa á samgöngunar og fyrst og fremst kannski hérna höfuðborgarsvæðinu með svona smá tilvísun til Akureyrar mögulega. Hvað annað, ef við verðum takjum svona frá okkar tíma, hvað annað er þessum umhverfisbreytingarnar eru farnir að hafa áhrif á heilsu okkar? Það sem við sjáum síðan líka sem við höfum gríðarlega miklar áhyggjur af núna er öll plastmengunin. Mm. Við vitum það að við notum stöðut meira og meira plasti og meiri hlutin af því endar út í umhverfinu og brotnar síðan niður í örplast því að í náttúrunni þar er plast í raunveru ekki brotið niður, það er eiginlega bara kvarnast í smærra og smærri agnir. Mm. Og það hefur verið áætla núna að Vesturlandabúar séu innbyrða 5 grömm af plasti á viku eins og sem er það byrði eins og 1 kreditkort af plasti og þetta eru við að borða og drekka og anda að okkur og berst inn í líkamann og situr þar inn í frum og við vitum ekki alveg hvað áhrif þetta mun hafa á heilsun okkar. Mm. Þetta er verið að rannsaka og fylgja eftir og ég hef því miður held ég að við séum ekki að taka þetta nærri nógu alvarlega. Og þetta getur svo sannlega haft hormonaraskandi áhrif og fleira. Mm. Annar efni eru til dæmis vassfráhrindandi efni eins og eru í Gore-Tex efni, þessi svo kallu PFOS efni.
þau eru hormonaraskandi og krabbameinsvaldandi og eru í matvælaumbúðum, eru í fatnaði gríðarlega víða í samfélaginu hjá okkur. Mm. Og þetta er verið að rannsaka og skoða og lækna heimurinn hefur miklar áhyggjur af því að þarna séum við að sjá verulega heilsutjón í framtíðinni. Mm. Við höfum séð breytingar eins og sáðfrumu tölur kallmanna sem hefur verið fylgt mjög náið eftir í Danmörku sem að hafa helmingast frá stríðsárunum sem að er sennilegast talið vegna plastmengunar umhverfinu, það bara er ekkit alveg vitað. Þannig að við erum að sjá óbóðslega mörg rauð flögg á lofti af því að við höfum ofur treyst á alls konar iðnvarning og plastefni sem að eru kannski þægileg til nota í ákveðnu hlutum í samfélaginu en því miður geta verið bara að hafa mjög slæm áhrif á heilsuna hjá okkur. Og þetta með karlhormónin er það þannig að líkaminn miskilur plastagnirnar fyrir hormóna? Sennilega er það það, en þetta eru flókin efni og kannski komið út fyrir mitt sérsvið sem bráðalækni en við sjáum þetta í lækna heiminum mikla umræðu þessi mál og miklar áhyggjur af þessu. Mm. En þú talar Gore-Tex og fleira, er þetta þannig að ef ég nota svona vörur, þá eigi ég hættun á því að innbyrða þér? Eða er þetta bara í umhverju okkar allra þannig að það skiptir alveg engu máli hvernig ég hægða lífi mínu, að ég er alveg, ég get þetta kreditkort að plasti á viku eins og hver annar? Sennilegast er þetta kortveggja, þeim er meira sem maður notar og hefur þetta í nær umhverju sínu, þeim er meira sem maður útsettu fyrir þessu. En örplasti er komið allstaðar. Við heldum alltaf að Ísland væri bara hreint og mörg virðast hafa litið á það sem mengun væri bara svona einhvern útlend stórborgavandamál, hér myndi vindurinn feikja þessu burtu. Mm. Við höfum haft orðatiltæki lengi teku sjórinn við og einhvern veginn ekkert verið vakandi fyrir þetta skipti máli. En svo hafa bara rannsóknir sýnt að í íslenskum kræklingi er örplast. Í sjávarafurðum víða er verulegt magn af þessu. Meiri sé að í Gvendarbrunna vatninu sem er búið að síast í áratugi eða árhundruði gegnum hrauni, þar heldum við að við værum plastlaus en þar finnast plastagnir sem við erum að innbyrða hverskipti sem við drekkum og eru sennilega nokkrar plastagnir í þessu vasklasi hérna. En þú getur ekki sagt mér nákvæmlega hvaða áhrif þetta hefur. Þú hefur bara grun, mentaðan grun að þetta hljóti hafa áhrif á heilsokkar. Og það eru svona vísbendingar að þetta hafi áhrif á hormónabúskapin og hitt og þetta. Já. En þið grunar, svona með þitt svona educational guess, að þetta séu sko meiri áhrif heldur en við sjáum. Já, og ég einhvern veginn lít nú þannig á að sko heilsar fólksins og barnan og okkar sé nú það sem á að njóta alltaf afans. Mm. Og þetta er kannski bara alveg eins og með loftslagsvá, sko vísindamenn eru búin að segja það vara við þessu áratugum saman en samt hafa aðgerðir hinga til verið litla sem engar. Og ég hef oft litið á þetta að þetta sé eins og þú veist, maður væri staddur á hóteli og brunabjöllunar væru í gangi og maður myndi segja nei, þetta er nú örglega bara félu brunabóð og leggjast á hitta eyrað og sofna áfram. Mm. Maður gerir það ekki. Ef að það eru brunabóð í gangi á hótelinu þá fer maður út, ef maður talan og gemur maður finnur reykjalyktina þá gerir maður eitthvað í málinu. Mm. En ennþá eru það ansi mörg sem að umhverfismálum vilja bara að stinga höfðin í sandin og gera ekki neitt af því að þau eru ennþá að reyna að berja hausnum við steinin að þetta sé ekki rétt. Mm. Það er náttúrulega til Úlfur líka, þá sinti fólk ekki manninu sem að kallaði Úlfur eða drengnum af því að það var búið að boða mikla hættu sem ekki kom. Það spila svolítið inn í umræðinu umhverfismálin, það er svona sögnin það að það var búið að spá heimsendi sem ekki kom og hvers vegna ætti ég að trúa að þið eru næst að spá heimsendi? Jú, það er náttúrulega erfitt að spá sérstaklega framtíðin eins og hefur verið sagt. Já. En ég held við getum nú lært það að Grindavíkurs sögunni síðustu vikunnar er að við, það besta sem við getum gert er að hlusta á þann sem veit mest málið og þar voru svo sannarlega jarðskjálftafræðingar og jarðfræðingar búin að spá því að það kæmi eldgos sem svo sannarlega gerðist. Mm. Umhverfismálin að þá er vitað og það er bara óumdeilt að besta leiðin er að byggja upp almannasamgöngur. Eitt af stóru hlutunum sem við þurfum að gera er að draga úr einkabílnum og byggja upp almenningssamgöngur. En almenningssamgöngur leysi ekki allt, við þurfum virkan ferðamáta
og reiðhjólin eru náttúrulega langbesti samgöngumátinn. Það hefur hafa verið aðgerðir í þá veru. Þú varst á hjóli, það eru já. Betri hjólastíða núna heldur en voru fyrir 20 árum. Jó, það er búið að vinna gríðarlega gott starf hérna á höfuðborgarsvæðinu. En það vantar samt mikið ennþá á að bæta öryggi hjólreiðamanna og ennþá er það bara brotabrot af þeim kostnaði sem er settur í bílaframkvæmdir sem er settur í virka samgöngumáta. Já. Og þetta hefur nefnilega breyst vegna þess að sko rafmagnshjólin bara gera þennan leik allt öðruvísi heldur en það var. Það var svolítið svona lýjandi fyrir einhvern að hjóla til vinnu í Reykjavík frá Hafnarfirði og koma sveittur eftir 50 mínútna hjólatúr. En með rafmagnshjólanum þá bara breytist radíusin sem maður getur hjólað með þægilegum hætti alveg gríðarlega mikið. Áður þurfti að vera sturt á vinnustæðinum fyrir þess að þú getur nota hjól, já, það er ekki lengur. En rafmagnshjólin eru bara dásanlega viðbót og það er minnsta málið að fara umtalsverða vegalengdir. En þú hjólar ekki með sama afli á rafmagnshjóli og venjulegu hjóli? Það nefnilega er það sem hefur komið merkilega óvart er að það er minni munur en fólk heldur. Ég hafði nú fordóma lengi sjálfur gagnvart þessum aumingjaskap að vera með hjálparmótorinn. En á rafmagnshjóli þá nota maður næstu því að mikla orku, maður fer bara hraðar yfir og rafmagnshjóli sérstaklega tekur burtu þennan leiðilega hluta af hjólatúrnum að hjóla upp Kópavogshálsinn á móti vindi. Það sem að maður svitnar og fer mjög hægt yfir. Á rafmagnshjólinu fer maður mun hraðar, þægilegar yfir og hefur minna fyrir því en maður er samt með virkan hreyfingar. Maður situr ekki bara kjur eins og maður gerir í bílnum. Ég labba og hef labbað svona þegar ég hef heilsu til og eins og ég labba ég frá París til Bordeaux og þá labba maður oftast á hérna gömlum slóðum sem eru möl eða leir eða eitthvað slíkt. Svo stundum gerðist það að maður fór að nálgast ykkur að borg og þá breyttist allt í Malbygg og þá hugsaði maður hér hefur kynslóð Hjálmar Sveinssonar komist til valda og Malbyggaði alla gömlu göngustíðuna til þess að verða hjól á þeim. Því að það er miklu, miklu lakara að labba á Malbyggi heldur en á mýkra undirlagi. Mætti ekki leggja svolítið svona göngustíga með þetta í huga. Malbyggi er ekki gott undirlag fyrir það sem er á göngu eða á hlaupum. Nei, og það er náttúrulega bara alveg eins og að gangandi umferð og hjólandi umferð á ekkit voðalega vel saman. Nei. En við þurfum að taka bara hluta af því gríðarlega plássi sem var sett undir einkabílinn og nota undir annan samgöngumáta. Mm. Og ég held að sínum búið að vinda þess ofan að því en þetta var hart bókstall orðið þannig að sko meir en helmingur af flatamáli höfuðborgarsvæðisins var tekin undir bílinn í formi vega, opinna svæða í kringum veginn og bílastæði. Að það var fólkið hafði minna pláss heldur en bíllinn á höfuðborgarsvæðinu og það gengur bara ekki. Mm. Við finnum þetta líka bara þegar maður fer í þau ferðast erlendis að raunum verum að segja að eftir því sem að sko, bíllinn fær minna pláss í borgum, þeim mun skemmtilegri eru borginnar, þeim mun betur líður manni þannig. Og við þurfum það saman. Ekki á bílnum, sko. Þau eru ekki á bílnum. En talandi um þessi bílamál þá held ég að sko, umræðan hafi of mikið verið á höfuðborgarsvæðinu. Vegna þess að ég held að ofur áhersla á bílinn sem samgöngum áta sé enn meira út á landi og þar getum að sagt að sko margir smærri bæir eru þannig að þú getur kannski gengið bæin og enda á 10-15 mínútum samt ferðast flestir innan á bílnum í þessar örfá 100 metra til og frá vinnu eða út í búð. Það er mikið að bílum í Vestmannum. Það er mikið bílum í Vestmannaugum, það er meiri segja að var áhugaverð frétt um bílanótkun í Grímsey, þar sem að fólk vill keira allra sinna ferða. Mm. Og ef við horfum á bæi eins og til dæmis bara Selfoss, sem er á sennilega sko mildasta veðurfari á landinu, það er allt marflatt og engar brekkur, að þar ætti að vera sko kjör aðstæðu til að byggja upp bíllausan bæ, að fyrir hinn venjulega íbúa bæjar eins væri nóg að eiga eitt bíl til að ferðast á, en að fara flestra sinna ferða innan bæjar á bílnum. En er það raunast bíllausan bæ, eins og þú segir, því að ef maður lítur út gluggan og það er bara skafrenningur og bara hryllilegt viður, þá neyðist við hér á Norðurhjaranum til þess að nota bílinn. Já. Er það að tína upp ykkur svona mótrökk? Einhverjir sko þurfa að nota bílinn og þetta hafa ekki allir heilsu til að geta hjólað allt árið. En það er bara stór hluti sem að klæði sig bara eftir veðri og hjólar þó að sé snjór og skafrenningur að hálka, það eru naglandi ekki á hjólunum.
og það er minnsta málið að nota hjól allt árið þó að það sé stundum smá snjór. Það held ég að sé bara ofmetið og við þurfum alltaf, það hefur líka gett átaki í að snjóhreinsa og hálku verja göngustíga og hjólastíga. Þannig að það er alveg hægt. Þannig er það að tala einhverju svona eins og svona menningarlegt fyrirbrigði eða svona samfélagslegan hugmynd það hefða, hvað er vont veður sem ekki beint skipulagsmál. Þannig að við erum með skipulagsmál en síðan erum við líka kannski með svona við hérna, áttum okkur myndum þá átt okkur á því að úr hvað heimi við verum að koma að hérna, ef þú ferð alltaf út í bíliðin og keirir þín allra reyða þá er hugmynd þín hvað er vont veður og gott veður orðið ansi brengluð. Já, það er eiginlega bara stofuhiti sem er orðið bærilegt veður fyrir þig. Allt sem er ekki stofuhiti og logn, það er orðið vont veður. Þetta er bara spurning afstöð og hugarástand, en þetta er bara líka spurning klæðnað og ég held að Íslendingar kunni nú vel að klæða sig eftir veðri, fólk á yfirleitt yfirhafnir og það er bara ósköp lítið mál að hérna ferðast gangandi eða hjólandi. En það þarf að skipuleggja borgir og bæir út frá þessu og ef maður sér uppbyggingunum sem er orðið á Selfossi á síðustu árum, að þá má segja að það sé búið að byggja sko blokkir og íbúðakverfi í einum enda bæjarins og svo svona amerísk bílastrippmól í hinum enda bæjarins. Og það er eiginlega allt skipulagt það að þú farir á bílnum. Já, maður nýjum miðbærin, þar er þetta, þess að þú varst að lýsa áðan að það sé þægilegra eða skemmtilegra að vera í bæjarluta eða borg þar sem er ekki bíl. Já. Þannig að þeir vitið þá Selfossi. Já, og þar finnum við að þannig er hlýleg stemning í þessum nýja gamla miðbæ. Einmitt vegna þess að bílarnir eru ekki að þvælast fyrir. Skipulagsmál, gera fólki fært á að lifa bíllausum lífstíl eða nota bílinn minna, auka almenningssamgöngur, það er svona borgarlína eða eitthvað sem við höfum tala Þetta eru varandi samgöngunar, en að við vorum að tala plastið á þann. Aðgerðna sem hafa verið til þess að vega upp á móti því er það að nú fær maður mægispoka í búðinni, og það er papparör í kókumjölkinni. Það er erfitt að sjá aðra breytingar því að svo þegar maður kemur heim að þá tekur maður upp úr mægisbókanum plastumbúð eftir plastumbúð og það er flokkunin er bríðu komin á fullt þá held ég að rennu fyrir fólki að umbúðirnar, plastumbúðirnar sem fólk er að bera heim til sín eru stjartfræðlegar. Já, það er alveg rétt. Notkun okkur á plasti er alveg gengdalaus og það má segja að sko, kröfurnar á framleiðendur að gera vöruna endurvinnulega eru mjög veikar og við höfum síðan staðið okkur illa bæði sem einstaklingar að flokka og skila og síðan er það nú ekki fallega sögur frá sorpu þar sem að þetta endar bara allt í brennslu en hefur lítið verið endurunnið. En almennt má segja að sko, það sé ákveðin mýta að það sé hægt að endurunna hlutina og mikil, lang mikilvægasti hluturinn í umhverfismálum er bara hreinlega að minnka neysluna. Að við kaupum minna og við sjáum, við sumt að þessu er þetta náttúrulega auðvelt. Það við vorum flest okkar að fara út í búð og kaupa innnota plastpoka til að nota í 3 mínútur og meðan hlutinu voru bornir út í bíl og inn aftur og svo fóru þetta í ruslið. Að það er ósköp lítið mála að vera með margnota poka og hætta þessum innkaupum. En pokin sjálfur, það sem ég var eiginlega að reyna að segja, að pokin sjálfur sem að berð heimtíðin, hann er svo lítið brota plastin sem þetta berða heimtíðin. Jú, en sko við verðum, svo má böl bæta að benda á eitthvað annað, sko, við náum engum árangri nema við vinnum á öllum vígstöðum. Við þurfum að minka, þetta var eitt skref, að banna einnota plast og hérna í plastpokum og það var sömu leiðis verið að reyna að stoppa þess að einnota plast hnífapör sem verið að nota víða. En það þarf að halda áfram að setja pressu á iðnaðinn að gera vörur endurvinnalegri og umhverfisvænni. Og ef við hugsum það tæknilega séð væri ekkert því til fyrirstöðu að vera með bara 10 útgáfur af krukkum sem að eru bara staðlaðar, og eru allar endurvinnalegar og hægt að nýta aftur. Já, og sama tíma var verið að taka, hérna, breyta kókumjölkinni eða papparunni. Ég tek að þessi dæmi vegna að það til fyrirbrýð sem þetta er krakkaveldi, þar sem að krakkar eru að stunda pólitísk starf og þetta er alltaf aðal krafan en þeir vilja að fá plaströri aftur í kókumjölkinna vegna þess að papparöri leysist upp og það virkar ekki. En á sama tíma og það var verið að fara í þessar aðgerðir að þá sér maður að það er allt inni komin sko á rjóman eða mjólkina er komin plasttappi
sem að gera það eiginlega, maður þarf að standa skera þessar umbúður í sundur til þess að flokka þær. Já. Og sama tíma er eitthvað þróunin á miklu meiri hraða í hinn áttina þar sem að sko framleiðundir virðast eiginlega hafa bara frítt spil hversu mikið plastir sita í sína vörur. Já, ég held að framleiðundir hafi of frítt spil og ég held að þurfi bæði að koma til aukin neytendavernd að neytendur láta ekki bjóða sér og kaupi ekki vörur sem eru með óhóflegum umbúðum og hins vegar þurfi líka bara stífari reglur frá stjórnvöldum um að banna ákveðnar, setja leikreglur um það hvernig iðnaðarvörurnar eru framleiddar og hvað umbúðu þær fara í. Herðu, samgöngur og plastið. Síðan ef við að tala um loftslagsbreytingar, hvað áhrif þær hafa á heilsuna? Samt við þá verðum við kannski að tala um hlínun jarðar og slíkt. Já. Er hægt að sjá merki þess að það hafi áhrif á heilsu okkar í dag? Ekki spurning, en þá meinn er ég að tala um okkar sem mannkinn í dag. Já. Því það er alveg ljóst mál að samkvæmt öllum spám, samkvæmt áliti alþjóða heilbrigðismálastofnunar Sameinuðu þjóðanna, er hamfara hlínun jarðar að mannavöldum núna mesta ógnin við lýðheilsu almennings á jörðinni. Meira heldur en farsóttir og stríð og allt annað. Og ég segi skýrum orðum hamfara hlínun að mannavöldum vegna þess að það hefur verið umræða það hvort að þetta sé sannað, en vísindalega séð er svo umræða löngu liðin. Það eru búið að sýna óyggjandi sannanur að þessi kenning að hlínun jarðar sé að mannavöldum er staðreynd. Mm. Þannig að við vitum þetta. Og ef einhver er að halda fram öðru þá hefur bara einfallega ekki kynnt sér þessa niðurstöður. Mm. Ef við værum að halda próf og spurja þetta í háskólanum þá myndir bara hreinlega gefið rangt fyrir það svar að segja að þetta væri ekki að mannavöldum. Þannig að þessi áhrif höfum við séð nú þegar í fréttum að utan hvað varðar fellibýli, skóarelda, flóð og annað. Mm. Og það er alveg augljóst að þetta mun bara halda áfram að versna. Við sjáum ekki ennþá gríðarlega áhrif á heilsuna okkar hér á Íslandi en við vitum bara ekkit hvað gerist. Hvað gætum verið? Hefur við dæmið einhversar erlendis hvað áhrif þetta getur haft á heilsu? Áhrif á heilsu af loftslagsbreytingum er náttúrulega fyrst og fremst náttúruhamfarir eins og skóareldar og flóð og síðan er þetta uppskerubrestur og við erum verið náttúrulega að muna það að líf okkar byggir á því að náttúran geti framleitt mat fyrir okkur og það eru bara verulegar ógnir steðjandi að því að það verði hægt að gera það á næstunni. Varðandi okkur hér á Íslandi þá eftir því sem ég skilst á loftslagsvísindamönnum þá er þetta bara svolítið óljóst hvað gerist. Það gæti verið að hér myndi hlýna og hér myndi jöklar bráðuna og við gætum fara að rækta korn og lifa hér góðu lífi. En það gæti líka gerst að golfstraumurinn stöðvast og hér verði bara óbyggilegt út á kulda og allir Íslendingar verði loftslagsflóttamenn. Mm. Við bara vitum það ekki. Eina sem við vitum bara er að náttúra jarðar eru undirstaða lífs okkar og við verðum að umgangast hana með virðingu og það höfum við svo sannarlega ekki verið að gera síðustu kynslóðum. Mm. Eru þið félagið eitthvað læknar gegn loftslagsvá? Læknar gegn umhverfisvá. Umhverfisvá. Það minnir mann á svona fyrir 40 árum þegar það voru til, það voru líklega til læknar, svona friðarsreifing læknar ekki. Það var til samtök læknar gegn kjarnorkuvá. Já. Og það er svolítið eins og við hefum verið að reyna að beina athyglinni að kynslóð af okkar og ömmu þurfti að berjast við nasismann og takast á við ógnir heimsins þá. Mm. Kynslóð foreldra minna ólst upp við ógnina af kaldastríðinu og kjarnorkuvá og við kannski líka sjálfir. Mm. En núna er bara stóra mál samtímann sem að okkar kynslóð hefur fengið í fangið er að við getum bjargað eða gert eitthvað til að draga á skaðlegum umhverfisáhrifum á jörðina. Mm. Við getum ekki leift okkur að gera ekki neitt og skila jörðinni í skralli til komandi kynslóða. Við verðum að breyta einhverju af því sem við verðum að gera undanfarið. Mm. Og þetta félag ykkar er hluti af því. Það er ekki nóg að starfa, ég veit ekki, í stjórnmálaflokkum eða taka þátt sem einstaklingur með því að skrifa greinar, að það er eitthvað gildi í því að mynda svona samtök. Já, læknar hafa í gegnum tíðina alltaf verið svolítið hávær rödd varandi lýðheilsu. Og þetta vitum við frá upphafi síðustu aldar
þegar læknar voru að berjast fyrir skipulagsmálum, fyrir vassveitu og fyrir því að draga úr farsóttum með því að fara í dýrar framkvæmdir í vassveitumálum. Núna... Það er mótandi áhrif á skipulagsmála á Íslandi, Guðmundur Hannesson og fleiri. Svo sannarlega. Og núna viljum við bara meina að við erum að sjá núna áhrif og ógnir á heilsu fólks og það, því ber okkur skilda sem lækna til þess að reyna að vekja athygli á þessu og reyna að tryggja það að það sé ekki teknar einhverjar ákvarðanir í skipulagsmálum og þjóðfélagsmálum sem að valda tjóni á heilsu almennings. Mm. Og þið munið alltaf beita ykkur þannig í þessu unga félagi? Við erum að reyna að benda á þessa hluti og tryggja það að Ísland leggi sitt að mörkum. Að mati okkar hefur bara íslenskt samfélag og íslenskt stjórnvöld ekki staðið sér nægilega vel. Við höfum ein vestræna þjóða eiginlega bara auki kolefnisspor okkar og þrátt fyrir að við höfum haft gríðarlega forgjöf í formi jarðhita og fallvatna að þá höfum við meira kolefnisspor heldur en flestar aðra þjóður gera. Það eru bara stóru olíuþjóðirnar og slíkar sem að hafa meira kolefnisspor en við. Horfið þið til lækna gegn kjarnorkuvá? Þeirra sögu? Meðal annars. Við erum, það eru sambærileg samtök lækna gegn umhverfisvá til staðar núna orðið í flestum löndum og við erum aðilar alþjóðasamtökum slíkara lækna samtaka sem að eru öll að reyna að svona lifta þessu svolítið meira fram. Og það var á COP24 ráðstefnunni núna daginn, þar var einmitt aukin áhersla lögð á áhrif loftslagsvár á heilsu sem að er komin orðin vaksandi þáttur í umræðinni um þessi mál. Mm. En að því að lækna gegn kjarnorkuvá kom hérna til umræðinni, þá var sú hreyfing, þá var á svipum tíma, þá var líka friða hreyfingar, þetta er svona kaldastrýðs hérna fyrirbriði, en kjarnorkuváin var ekki bara út af vopnum, heldur líka út af hérna, kjarnorku sem orkugefa og sömuleiti vann hérna sú baróta, til dæmis í Þýskalandi, það sem var lokað kjarnorkuverum. En þá kemur allt inn upp svo stað að þá koma loftslagssjónarmiðun og segja kannski voru þetta stórkostleg mistök að við hefðum átt að viðhalda kjarnorkunni því að kjarnorkan er líkillinn að því að losna út úr loftslagsvánni. Sko, það er, hér er bara spurning sem að velja illskári kostin því að hvorugur er góður en mikilvægir að hefði náttúrulega verið bara hreinlega að draga úr orku notkun og orku sóun og það er ennþá hægt að gera gríðarlega mikið í þeim sporum. Það hefur verið svolítið mantran í þessum umhverfismálum reduce, reuse, recycle, restore sem að kannski útleggist að við þurfum að minka notkun, við þurfum að endur nýta og endur vinna og síðan endur heimta það sem við höfum skaðað. Og það er ekkit nóg að gera bara eitt. Við verðum að vinna á öllum vígstöðum. Við verðum að draga úr orkusóun og orkunotkun en við þurfum líka að reyna að minka mengunina af þeirri orku sem við erum að nota. En þetta er kannski sjónamið ykkar, læknana, en ef maður tæki sko sjónamið stjórnvalda, þá er það frekar svona vaks út úr vandanum eins og oft er þá á bara flýta orkuskiptunum, flýta yfir ramaspíla, virkja meira, safna saman hérna menguninni og keirana ofan í jörðina til þess að við getum haldið áfram að vaksa. Þetta er tæknilega lausnað þessu, við þurfum ekki menningarlega lausnað þessu vandamáli. Það er svona eina af mítunum sem að gengur að það sé að við þurfum ekki að gera neitt og við þurfum bara að bíða eftir að það komi einhverjir klárir verkfræðingar og hann er nýja lausnir. En ég held að það sé bara ekki nóg. Við þurfum virkilega að vinna að tæknilausnum til þess að fá hreinni orku og með minni kolefnisspori en við verðum bara líka að reyna að draga úr orkunotkun. Og það jákvæða við það er að það er tiltölulega einfalt að minka kolefnisspor á Íslandi mjög mikið. Við erum búin að ræða svolítið samgöngumálin að þar væri hægt að draga velurlega úr kolefnisspori okkar. Annar stór þáttur er náttúrulega landnotkunin þar sem við höfum ræst fram meiri hlutan af öllu votlendi á Íslandi en notum bara lítið að við til landbúnaðarframleiðslu. Að það hefur valla verið lyft litla fingri til að endurheimta votlendi á Íslandi þó svo að það myndi sennilega gera meira en allt annað sem við getum gert í umhverfismálum.
Og ættum að geta nota sömu aðferðir við að fylla upp í það og voru notað til þess að grafa þetta því að þannig var að bændum var borgað fyrir hvern metir sem er grófu. Þetta var bara glórulaust. Þetta var eiginlega atvinnubót að vinna vegna þess að búskapurinn hann stóð ekki undir sér og með því að grafa skurði þá fengum menn tekjur. Nákvæmlega þetta var alveg stjórnlaust rugl hér á síðustu öld en það er ekki búið að vinda. Það er ekki mikil vilji til að leiðrétta það, jafnvel þótt að séu augljóst hvað rugl þetta var. Það var eins og viljan vandi til að leiðrétta þetta. Og það er alveg rétt eins og þú segir með sko kókumjólkurrörin að við þurfum að öll að gera eitthvað. Við þurfum virkilega að gera litlu hlutina eins og plastmengunin frá kókumjólkurrörunum var raunveruleg. Það er gott að draga úr henni. En við fáum ekkit almennilega með okkur ef að það var að byrja á litlu hlutunum en sjón ekki snerta stóru hlutuna. Það er bara, við erum vikilega hættu þar held ég, að það er verið að gera kröfur á almenning og almenningur skynjar að það er ekki, hérna, stóru aðlarnir eru ekki að fylgja eftir. Já. Og þetta er eins og við í félagi læknum gegn umhverfis á samþyktum álíktunum að það ætti bara hreinlega að banna enga þótum að lenda á Íslandi. Já. Vegna þess að sko, það fylgir margfalt meiri kolefnisspor ferðalögum enga þótum. Og þetta er eitt það öflugasta sem er hægt að gera umhverfismálum með hvað minnst fyrirhöfn. Og ofurríku fólki er engin vorkun að koma hinga með áætlunarflugi. Það er miklu hollara fyrir það, beða við það sem þú veist að segja áðan, að hitta annað fólk. Já. Það getur verið stórhættulegt fyrir ofurríkt fólk að einangra sig í sérstökum bæjarhlutum og sérstökum blokkum og í engabílum og engaþóttum. Ég held að sé alveg sama hvaða þjóðfélagshópum að tilheyrir þar sé allum holt að stíga eins út fyrir þann hóp og hitta fólk af öðrum hópum og blanda í geði. Við erum samfélag, við eigum ekki að vera bara einstaklingar hver í sínu hotni. En við þurfum að byrja á þessum róttæku aðgerðum í loftslagsmálum og að banna einkaþotur á Íslandi held ég að myndi hafa raunveruleg áhrif, það myndi fækka þessum komum. Ég held að þetta myndi vekja mikla eftirtekt og yrði rætt í öllum löndum á jörðinni að þetta skref hefði verið tekið á Íslandi og myndi þannig setja fordæmi til að setja skorður við þær sturluðum engun sem fylgir flugi á engaþótum. Þannig að við byrjum á þessum svona auðveldu en áhrifaríku aðgerðum eins og að banna engaþótur eins og að fara í kröftugt átak til að endurheimta votlendi. Við myndum fylla ofan í nokkra kílómetra af skurðum og þá hefði það áhrif. Skemmtiferðaskip? Skemmtiferðaskipin, þau hafa umtalsvert kolefnisspor og það þarf einhvern veginn að setja mörk við þeirri mengun. Þannig er við líka að tala um loftmengun sem er best frá þeim í höfnum. Og þetta bara kemur að því að allar iðjur okkar, allt sem við gerum, því fylgir einhver mengun, við þurfum aðeins að draga úr því. En líka, getur að skipin, það kemur svo stór hópur á skömmu tíma sem að veldur sko miklu álagi eða svona furðulegum toppum á þingvöllum og viðar. Já, það hefur verið sagt að sko efnaðaslega áhrif af þeim séu stórlega ofmetin vegna þess að það skapar eins og segir mikið álag og hver og eitt ferðamaður skilur lítið eftir sig fyrir mikið kolefnisspor. Þannig að þetta eru ekki verðmætir ferðamenn í öllum tilvikum fyrir Ísland. Þetta er flókið mála því að það hefur verið að tala um það að það hefur verið að skipta svolítið svona mindset hjá megin þóra almennings. Og það skiptir máli að það sé svona einhvern réttlæti í þessu að kröfunar sem eru gerðar á mig, að ég upplifi það að séu sko réttlættar að það sé ekki einhvern aðrir að ég megi ekki nota plaströr í kókumjölkina og menna að súlurnar eru byrjar að búa til sko reyður úr hérna, plastmengun útgerðarinnar. Og þú talar líka um að þetta með í flestu borgum væri sko raunverulega skattlagt umferðinni burtu út af mengunni sem er í Reykjavík. Það væri byrja að horfa á það að það væri verið að skattleggja fólk til að fara inn í borgina eða draga úr því við þekkjum dæmi sem átt keyra þeir sem eru með 8-tölu í endanum á bílnúmurinu með að kera þennan daginn og þeir sem eru sléttatölu hinn daginn og þeir sem eru nógu ríkir að þeir kaupa bara bíla með sikkur númurinn og kera alla daga og þá komum við að þeir að vera að beita sektum og kolefnissköttum og öðru slíku og þá komum við að því að sem að var kannski ástæðan fyrir mótmælum gulvestungana í Frakklandi að þegar að þessum aðferðum nýfrjálsökinar eru notað það sem á alltaf að setja alltaf uppboð öll almanna gæði séu bara fyrir þá sem að hafa efna á að kaupa þau
að þá hérna verður óréttlæti í samfélaginu og megin þorri almennings eða hinni lakar settu neita bara að taka þetta í þessu og líta á lofslagi sem enn lofslagsaðgerðunar sem enn eina kúnina gegn sér, þar sem að þú á þínu læknalaunungast kefti ramaspíl meðan að var niðurgreiddur en svo endar þá með því að ég þarf að kaupa sko gamla dísilbílin þinn með þá sigur sérstöku álagi þegar hann loksis kemur niður, mólarnir fara að hrynja niður til mín. Hafa læknar afstöðu til þessa svona réttlátt umskipti? Eins og ég var að tala að við verðum að byrja á því sem að skiptir mestu máli og þar það þannig að kolefnisspor þeirra sem að hafa það betra í samfélaginu er margfalt meira en þeir sem hafa aðeins lakar. Mm. Og það er fyrst og fremst í formi stærri og fleiri bíla og síðan meiri flugferða. Mm. Og það áður en að við byrjum einstæða móður í Grafarvoginum sem þarf bílinn til þess að keyra börnin á leikskólan að hætta að keyra, að þá er miklu eðlilegra að skattleggja mjög dýra og mjög mengandi stóra bíla. Áður en að við byggjum námsmanninum að fljúga ekki til útlanda af því að það mengi svo mikið, að þá verðum við náttúrulega frekar að reyna stöðu að flugið á engaþóttunum. Þannig að þetta... En ef þú notar verðlag, svo stóðu bara með flugmiðana, ef þú hækkar flugmiðana af því að flugið þarf að borga, til þess að draga úr notkunni. Þá er það hérna, einstæða móðurinn sem að fer ekki til teni þetta þriðja hvert ár sem hún er búin að skrapa fyrir því. Mm. Hún sleppir þeim í það. En kallinn sem er að fljúga alltaf okkur að fundi út í heimi hérna kannski 40 sinnum ári, hann sleppir ekki engri ferð. Nei, og þarna verðum við bara að reyna að ná þessum árangri en samt hugsa félagslegt réttlæti. Mm. Og enn og aftur þau sem að eiga meiri af fjármagni hafa ekkit rétt til þess að ganga meira á sameili lífsgæði okkar á náttúrugæðum. Og það þarf aðeins að stoppa það. Það þarf einhverjar útfæslur, það er ekki mitt alveg að leggja til nákvæmlega hvaða leið er farin, er einhver skattlagning á flugmiða yfir ákveðinar fjölda á ári, skiptir að máli hvort fólk er að fara út til náms eða hvað er það að gera. Við Íslendingar munum aldrei hætta að keyra bíla, við munum ekki hætta að borða kjöt eða fljúga til útlanda en við getum öll keyrt minna, við getum öll borða minna af kjöti sem við eldum miklu kolefnisspori og mörg geta fækkað utanlandsferðum að vera ekki að skjótast út af eina helgarferð eða tónleikaferð heldur að fara bara aðeins sjaldnar og vera lengur og njóta hverra ferðar. Að þá getum við gert raunverulega mikið til þess að draga úr kolefnisspori okkar án þess að við séum aftur að fara í málbúa áttin í torkofunum. Mm. En þú ert að boða minni neyslu og ef ég held mig áfram við svona félagslega réttlætið, það gagnvart þriðungi þjóðarinnar hljómar bara, ég þarf meiri neyslu, ég þarf eiginlega bara til þess að komast út úr baslinu, ég bara þarf eiginlega að fá meiri pening til þess að geta neitt meira til þess að lifa af. Þannig að það sem ég er að velta fyrir með það sem er vandinn svolítið við umhverfismálum, það verður að boða eins og við séum öll í sama báti með öll samíla hagsmenni. Eða þegar kemur á aðgerðanum þá náttúrulega kemur svo glögglega fram að við höfum, mynda sömu menga bara miklu meira en aðrir. Og svo aðrir þeir hafa bara hérna, bara hugmyndunum hérna, minni neyslu er bara, hún er bara eins og ykkur ísköld kaldhæðni. Sko. Það er alveg rétt og það eru því miður mörg sem hafa það ansi erfitt í okkar samfélagi og eins og húsnæðismarkaðurinn og fleira er að þá er þetta mjög þungt fyrir markaðan á endum saman. Það sem að þó kemur inn í þessu að ef að við eflum til dæmis almenningssamgöngur þannig að fólk getur slefti að þurfa að eiga bíl að þá er það kjarabót upp á allavega 100.000 krónur á mánuði í vasan. Mm. Að þar erum við að tala að þetta er ekkit alltaf andstæðir hlutir að þetta vinnur stundum saman og við sjáum jákvæð skref í umhverfismálum að það er orðið meira endurnýtingu, við sjáum til dæmis markaði með notuð föt sem eru farin að ganga að þarna er leið til þess að við erum bæði að bæta kjör fólksins því að þú getur selt fötin þín eða keypt ódýrari notuð föt og þú getur sömu leiðis minka mengun af þessu og við sjáum svo litið kynslóðbreytingar í þessu að dætur mína til dæmis
vilja helst af öllu fara í spennandi búðir og skoða notuð föt og finnst það mun skemmtilegra og áhugaverðara heldur en að kaupa ný plastföt í H&M. Okkur, við þyrftum að fá svona aðra bylgi svo var á 7. áratugnum að fólk farið að ganga í notuðu fötum. Að gata á olbóunum sé hérna merki um sko einhverja ábyrga afstöðu. En það við erum, ég held ég við sem ekki þarna, ég var að horfa á áramandarskaupið með það að vera upphafninga einmitt af okkur svona glamúrlifnaði og plasti sko. Já, ég held að þetta gengur, að það gangi allt í hringi og þetta sé svolítið að útleið núna. Við verðum að breyta þessum afstöðu og það engin leið önnur en að við minkum neyslu og við þurfum öll að gera það hvernig sínum hætti. En umhverfis, að vera umhverfisvæt getur verið hreinlega sko, fjárhagslega hagstætt og sparað fólki peninga að vera að endurnýta frekar en að henda. Já, og neyta minna. Það hérna, kókin sem þú drekkur ekki miklu meira virði heldur kókin sem þú drekkur fyrir þig. Nákvæmlega. Herðu, Hjalti Már, takk fyrir þetta ferðalag. Ég byrjuði náttúrulega að tala áhrifin og heilsuna við því sem lækni, en það sem þeir eru búin að stofna félag og viljið fara að berjast fyrir hérna, aðgerðum, að þá dregiði náttúrulega endanum inn í svona pólitík og hvað þau var að gera. Þú ert aðgerða sinni með því að vera í þessu félagi. Við viljum allavega að við öll sem samfélag og stjórnvöld beini meiri athyglinni á raunverulegum aðgerðum til þess að vernda umhverfið því að ef við gerum það ekki að þá mun þetta valda okkur enn meira heilsutjóni en það gerir í dag. Takk sem að leiðis. Þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld en hér á eftir verður sýndur þáttur, grimmi og snar spennu þátturinn þar sem verður fjallað Talnaspeki sem verður endurfluttur þátturinn Maður lifandi sem var sendur út fyrr í dag. Þar fjallað um Gaza og agaleysi í skólum. Þar það nóg program hér framundan á samstöðinni. Og morgun verður ekki rauðaborðið venjulegt, heldur verður vikuskamtur klukkan 16 þar sem við förum yfir frétti vikunar með góðum hópi af fólki. En þetta er rauðaborðið í kvöld. Ég þakka gestunum kærlega fyrir og ykkur sem hafi staldrað við og hlustað eða hort. Þetta er samstæðsverkefni okkar allra við að byggja upp samstöðuna. Þetta er stefnumót og þið getur hjálpa okkur við að efla þau og stækka með því að dreifa efnin okkar sem víðast og læka síðunar okkar benda fólki á að það er þetta nálgast efnið okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarsveitum, í útvarpi 89,1 á stór höfuðborgarsvæðinu, út að sendingarna nást líka í spilaranum sem á netinu, spilari.is, en líka app sem við getum hlaðið niður og hlustað á útvarpið samstöðuna hvar sem í heiminum og raunverulega allar íslenskar útvarsstöðvar. Við erum líka komin í sjónvarpið að stórum hluta. Allir sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum geta fundið okkur á Rás 5 á fjarstýringunni. Þið sem að vilja hjálpa okkur að byggja upp samstöðuna getið slegist í hópinn með því að gerast áskrifendur. Þið farið á inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift, ítið á hann og þá getið skráð okkur fyrir áskrift sem aðeins 2500 krónur sem er ódýrsta áskriftin í dag og þið sem að viljið getið borga meira og þið sem að kjósið getið látið áskriftin að renna inn sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna þannig að fyrir 2500 krónur á mánuði getið eignast fjölmiðil sem að mér er sagt að segja eftir svona vert í dag en við þökkum kjærlega fyrir okkur í kvöld og ég segi góða nótt. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Hvernig getur við réttlætt að helmingur eblingakvenna býr við slæma andlega heilsu? Ebling stéttarfélag. Barótta fyrir betra lífi. Segðu það á samstæðinni.